Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku teʻeki ke tau kamata. Ka ko e fakalea atu pē, ko e polokalama ko eni ʻoku ʻi ai e kakai tuʻa ʻoku tuʻu ai, ʻoku ʻikai ke fai ha lau teunga ʻi he polokalama ko eni. ʻOku talitali lelei kimoutolu ʻe he Revival Ministry, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko e kakai ko ena naʻe kau mai ki he folau mei Siapani, ka ko e kau Tonga ʻoku nau fie kau mai. ʻOku fakaafeʻi kimoutolu ʻoku ʻikai ke fai ha lau siasi heni, pea ʻoku ʻikai ke fai ha lau vala heni, ko e meʻa fiemaʻu ʻe he ʻOtua ko ʻetau laumālie. Pea ko e taumuʻa ia e polokalama ʻo e pō ko eni. Ka ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ʻoku ʻikai ke fai ha fakatuʻutuʻunga ʻa e fakanofonofo. Tuku pē ke laumālie ke faʻiteliha. Ko fē feituʻu ʻoku ke fiemālie ke ke meʻa ai, ʻoku mau talitali lelei kimoutolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lau tuʻunga heni. Mou tauʻatāina ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo talitali kitautolu he pō ko eni. Ka ko e ʻuhinga pē ʻa e fakalea atu ko e kakai ʻoku siʻi tuʻu takai tuʻa. ʻOku fakaafeʻi kimoutolu, he ʻikai ko ha siasi eni ia. Mou hū mai ke tau kaungā kau fakataha he houa mahuʻinga ko eni. Mālō ʻaupito. Haleluia. fili, taua. He ko e himi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke talitali kitautolu. Ko e angamaheni foki ʻoku tau ō mai ʻo talitali e kakai. Ka ʻi he houa ko ē, ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke talitali kitautolu. He houa ko ē. Ko e polokalama he efiafi ko eni. Polokalama naʻe taʻeʻiloa. Ko e kole ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe hiki hala ʻi pepa. Ko e talangofua kakato ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama, ʻa e polokalama ʻo e ʻOtua. ʻOku tukuange pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki ʻa e polokalama ʻo e pō ni. Ke fakamahino ko e pole ʻa e sevāniti ko eni, pea mo e ui, pea mo e ministry, ʻo e Revival Ministry. Ke fakamahino, ʻoku moʻoni, ʻoku moʻoni, ʻoku moʻoni mei loto, ʻoku fahu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ministry. ʻOku ʻikai ke lea hoku ngutu, ka ʻoku ʻalu hoku loto ʻa e meʻa, pe te u toe ngaofe ki ha tuʻutuʻuni ha tangata. ʻOku teʻeki ke tau kamata. Ka hangē ko ʻeku lau, mo ʻeku fakalea, tuku pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki kitautolu he efiafi ko eni. Ka te u toki lave ʻamui ki he vīsone. ʻOku ou kole ki he kau hiva. Tukuange mai ʻa e Ko e Fieinua Au. Sīsū kiate koe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te tau toe fieinua ki ai ke moʻui hotau laumālie. Tokotaha pē. Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Tuku pē ke tau hiki. ʻOmai e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne kamata ʻetau lotu he efiafi ko eni. Pea te u hoko atu ki ai. Pea ka hili ia, te u fai ai pē ʻe au. Neongo naʻe ʻosi ʻi ai ʻa e fakalea ki he tokotaha. ʻA ia talitali pea mo fakahoko atu ʻa e vīsone. He ko e kakai tokolahi ʻoku ʻikai ke mou mahinoʻi ʻa e kiʻi ministry masiva ko eni. Ka fiemaʻu pē puipuituʻa ke mahino, kae toki kamata ʻetau polokalama he efiafi ko eni. Ka ʻosi pē ʻetau hiva, pea te u ʻoatu pē ʻa e tokotaha ʻe mai Laumālie kiate au. Pe ko ha fileka, pe ko ha tokotaha mei tuʻa, ke haʻu ʻo fai ʻetau lotu tataki he pō ko eni. Pea ka ʻosi ia, pea ko e kole ki he kau hiva, ke ne tuku mai ha hiva, ke kamata ʻaki e talanoa ki he vīsone. Pea ka ʻosi ia, ʻe toe fai ʻetau hiva, pea hoko mai leva ʻa Toketā Sokai, pea mo hono lotu pongi, ko e testimony ia ʻo e pongi. Pea ka tau ʻosi ko ia ʻetau hiva, pea toki tukuange leva ki he tangata ʻa e ʻOtua ke ne tataki kitautolu he pō ni. Mālō Sīsū. ʻe vahe meʻa kuo ʻosi ʻilo pē ʻe au. Ko au ʻe vahe mai ke fai ʻo. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he faingamālie ko eni ke u kau maʻu he kui au ʻo e ʻaho mahuʻinga mo fakakoloa. Ke tau lotu. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfio. ʻOku ʻikai feʻunga e lea ʻoku mau tapa ki he ʻAfiona, ʻa e fuʻu māfimafi lahi ʻo e ʻAfio. ʻOku lave monū ai e kiʻi kāinga ko ē. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua Māfimafi, ke hoko mai ha taimi peheni, ke mau kaungā fakamoʻoni ʻa e moʻoni ʻo e ʻAfio. Vale homau ngutu ke fakamatala ʻi he efiafi ko eni ʻa e ʻofa līʻoa kuo ke fai ʻo lave monū ai kimautolu hono kotoa. Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau lea, mo lea, mo lea, mo lea ʻi he efiafi ko eni ki he tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻemau moʻui. Fakafetaʻi atu. Mau fakafetaʻi ʻOtua ʻi he langilangi kuo ke angatuku ki ai kimautolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke mau toe ʻomi mo ia ʻi he efiafi ko eni. Ka ko ʻemau ʻomi pē ʻo fakaava homau ngaahi loto, ke lava ke mau kai kutungaku mei he Laumālie, ke ʻalu ʻo tufa ʻi he efiafi ko eni ke ʻinasi ai e tokotaha kotoa pē ʻi fale. Ka ko ia ai mau taʻimālie, mau lotu atu he houa ko eni ʻOtua Māfimafi, ʻi he fakafiefia kiate kimautolu ʻa e kiʻi feohiʻanga ko eni naʻe kamataʻi ʻe he fefine ko eni, ʻElena, pea lava ke mau ʻi heni, pea mau fakamoʻoni ʻoku ʻi heni e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hai ha taha ʻiate kimautolu he efiafi ko eni te ne taʻetaʻeongoʻi ʻoku mau kau pea mo koe ʻi he efiafi ni? Fakafetaʻi homau Laumālie ʻOtua Māfimafi. Mau fakafetaʻi he langa ngāue kuo fai. Naʻe ʻikai ko ia naʻa ne fai e kamataʻi e ngāue ni, ka ko koe naʻa ke fai ʻa e kamataʻi e ngāue ko eni. Pea mau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua ʻi he hokosia e taʻu taha ʻo e kiʻi feohiʻanga ko eni. Mau fakafetaʻi atu. Pea mau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua hoʻo ʻomi e kakai ko eni, lava ke mau fanongo pea mau tufi ʻa e ngaahi meʻa feʻunga pea mo e anga ʻo ʻemau fononga ʻi taimi. Mau ʻilo fakapapau ʻe ʻOtua, ko ʻemau moʻui ʻi he māmani ko eni ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe ngata. Ka ko e ʻaho ia ʻe ʻOtua te mau toki ʻilo ai ʻa e tuʻunga ʻo ʻemau ngāue naʻe fai. Mau fakapapau ʻemau moʻui ʻe ʻOtua, ʻoku moʻui ʻa e ʻAfio. ʻOku ke ʻi heni, ʻoku mau kau fakataha pea mo koe. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻi heni ʻa e hoʻo tamaioʻeiki, ʻa ia ko e sevāniti ʻa e ʻAfio. ʻOku hoko ko e tamai kiate kimautolu, fakahinohino kimautolu ʻi he kosipeli pea mo e folofola. Mau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua, hangē ko Taniela Vaka, faifekau sea, mo e kau faifekau kotoa pē ʻoku ʻi heni ʻi he efiafi ko eni. Mau fiefia ke tekaki atu ki he ʻAfiona kinautolu pea mo kimautolu hono kotoa pē, ʻo mau kau fakataha ʻi he ʻinasi ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo. ʻOtua, mau lotu atu ke mau kamata pea mo e ʻAfiona. Ka ʻi ai haʻamau fakaʻosi pea mau fakaʻosi pē pea mo e ʻAfiona. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa mau toʻo, mau toʻo ki he lata. ʻA e ngaahi meʻa ke mau malava ke mau toʻo, ke fai atu homau tataki, pea fai atu homau fakamaama. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻikai ke mau maʻusia heʻemau lotu ko eni ʻOtua Māfimafi, ʻofa ke fakakakato mai pē mei langi na. Mau lotu mo kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻE kamata ʻeku talanoa ki he misiona, ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie ke ʻomai hoku huafa ki he hiva. Meʻa pē hiva ko fenga. ʻEmeni ke u tuʻu ʻo lea ʻi he moʻoni, moʻoni, moʻoni. ʻA e meʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ki heʻeku moʻui. Pea mo e mīsini, pea mo e fekau naʻe ʻomai kiate au. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke u lava lea pē. Kae fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻa ʻeku kau pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te u lea taʻeufi, te u lea mālohi ke tala ʻa e fekau. Ko hoku hingoa ko Helena Seleti. Ko homau hoa ki he Soutaufa, ko Hila Paha. ʻOku ou fiemaʻu pē ke u lava fakahā atu au. ʻOku ou lele mai mei he kiʻi motu masiva taʻeʻiloa taha ko eni ko e Funga Fonua mei ʻEua. Pea ko hoku kiʻi fāmili ʻoku nau tau mai he tafaʻaki, ko hoku husepāniti, ko hoku taʻahine lahi ko Lusia, ʻoku hiva, pea ko e fika ua ai ko Alisha, pea ko e kiʻi heni Sisili. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ʻoku ʻomai ke tuʻu ai he pō ni. Pea ko e ʻaho pē eni ia naʻe teu, kapau te u fai totonu, te u tuʻu he ʻaho pē eni. Ka tuku pē muʻa ke u talanoa ki he vīsone ko eni naʻe ʻomai. He ʻikai ke u toe fakalōloa ke u talanoa ki he kuohili, ke u talanoa pē ki heʻeku ngaahi pē taimi. Ko au naʻa ku kau, ko ʻeku talanoa ko eni, te u ʻoatu pē meʻa ʻoku ʻomai he Laumālie hangē ko ʻeku talanoa, ʻoku ʻikai ngofua ke u hiki ha meʻa hala ʻi pepa, pe naʻa ku tohitohi ke maʻuloto ha meʻa ke u lele mai mo ia he pō ni. Hangē ko e tukupā pea mo e meʻa ʻoku ou fai, ʻoku ou fakaongoongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa pē ʻoku ʻomai kiate au he pō ni ke u lea ʻaki ko ia pē. Ko au naʻa ku fetuʻu ngingila. Naʻa ku kau he lelaki ʻo e fetuʻu ngingila. Pea naʻe fai atu ʻemau fononga. Pea naʻa ku ʻilo pē au ʻa ʻeku kumi fakafoʻituitui ʻeku moʻui ki he ʻEiki he ko e tupu Uēsiliana au. Ko au naʻa ku ako ʻi Lavengamālie. Tahi ange ngaahi moʻua, ka naʻa ku ako ʻi Lavengamālie. Naʻe aʻu ki he taimi naʻe ongoʻi au ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate au ʻoku foʻou. ʻIkai ke u ʻilo au pe ko e ngaahi ongo mei fē. Taimi ʻe niʻihi ʻoku fai ʻemau malanga fakaʻevangelio he naʻa ku kau hono lelaki ʻa e fetuʻu ngingila. Ko e meʻa naʻe Laumālie ke u lea ʻaki, te u lea ʻaki. Ko e taimi ʻoku ou kaka ha faifekau ʻo malanga mai, ko e meʻa ʻoku ʻomai he Laumālie kiate au, ʻoku loi ena. Maumau pē ʻalu ʻo ako matakitohi, ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia au. Pea pehē ai pē ʻemau malanga. Ko e tokotaha pē tangata naʻe kaka hake pea pehē mai Laumālie kiate au ke ʻilo au ʻa e tangata ko eni. Naʻa ku fiemaʻu pē ke u ʻata hono hingoa he taʻu heni. Faifekau Taniela Vaka. Naʻe lahi e taimi naʻa ku falala ki he ngaahi kau faifekau Penitekosi naʻa mau fononga. Pea naʻe lea mai Laumālie kiate au ʻo pehē mai, he ko hai ia, ko hai ʻa hai mo hai, ke ke fanongo ki ai. ʻAlu ʻo fai e fekau, he kuo ʻosi maʻu e mālohi. Pea ʻikai ke mahino, ka fai pē ʻo takai, pea naʻe ʻikai ke mahino pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻe hoko kiate au. Pea ko e taimi naʻe ʻomai kiate au ke u ʻalu ʻo lau ʻa Selemaia vahe ʻuluaki. Selemaia kātoa ʻo ako mei ai. Pea naʻe ʻikai ke u ʻilo pe ko ai ke u lau fēfē. Fai pē fononga. Lahi e ngaahi meʻa naʻa ku sio ki ai. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e ngaahi ongo mei fē. Kau ai he papitaiso Laumālie lahi ʻaupito. ʻIkai ke u ʻilo e ngaahi meʻa naʻa ku sio ki ai. Pea ko e taimi naʻa ku tō pē he fale ngāue. Kae monūʻia naʻe ʻi ai hoku hoa mo e taʻahine, taimi Kōviti ʻo lelaki ʻa e fale ngāue. Taimi naʻe tā ki he ambulance naʻe tala mai, taimi Kōviti, ko au ʻe tali ki he ambulance. Pea naʻa na fakaheka au he kiʻi meʻalele ʻo lelaki ʻa e kiʻi mitomoa. Faingamālie ʻo fai hono faitoko au. Ko e taimi ko ē naʻa ku ʻaki ai, ko e fekau ē naʻe ʻomai. ʻOku ʻikai te u fakafoki koe. Ko e pisinisi, ko e husepāniti, ko e fānau, ko e fakafoki koe, mo fakamoʻui koe. ʻAlu ʻo fai ʻeku ngāue, ke ke fakamoʻui e kakai kotoa pē, ki ho puleʻanga, he ʻoku vave foki atu. Pea ko e ongo ia naʻa ku maʻu. Pea ko e taha e ngaahi fekau naʻe pehē mai. ʻOku ongo kiate au ʻa e lotu loi. Tautautefito ki he kakai Tonga. ʻOua naʻa ke falala ki ha faifekau. Pe ko ha tangata, ka Pea tautefito ki he kau faifekau. He ʻoku nau kei loi pē, nau kākā pē, nau taʻefaitotonu pē he meʻa kotoa pē. Pea naʻe malava leva ke sio he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻe he kau faifekau. Feʻauaki pē he pō ni, malanga ʻapongipongi. Ko e meʻa naʻe laumālie ke sio ki ai. Ko e taʻefaitotonu naʻe fakamoʻoni pē he laumālie. ʻOku lava ke sio he meʻa ko ia. ʻOku lava ke sio ki ha faifekau, feʻauaki, manako fefine, kākā, loi, ka nau tauhi sipi he kakai tokolahi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku foki mai ʻo fai e ngāue. He ko e mana lahi ki he ʻOtua. Pea mo e fekau ʻoku ʻomai kiate au. Ko e fekau ʻoku ʻomai ke fai ʻaki e fakamoʻui e kakai ki hono puleʻanga. Ko e fakamoʻui hake. Pea ko e fekau naʻe ʻomai ke fai ha lotu fale ngāue. Ke tānaki mai e kakai kotoa pē ʻoku nau taʻeʻilo ʻa Sīsū. Mo ha kakai ʻoku tangutu ʻi ʻapi ʻo taʻe ʻalu ki he lotu ko e mamahi ʻi ha siasi. Mo ha faʻahinga taha pē ʻoku fiemaʻu ke fakamoʻui honau laumālie. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai e kiʻi fakataha ko eni, e kiʻi lotu ʻoku ou fai ko e talangofua, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ha meʻa ʻe taha. Naʻe ʻomai pē ʻe he laumālie kiate au ʻa e hingoa Revival Ministry. Toe ʻomai pē ʻe he laumālie kiate au ʻa hono folofola, Ngāue 1 veesi 8. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka mou ka maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni. ʻO ʻikai ke ngata pē homou ngaahi fāmili mo e siasi, hopo atu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻomai kiate au, ko e fakamoʻui mahaki. Ke fakamoʻui e kakano pea mo e toto. He kuo ʻosi e foʻi ʻakau mo e laʻi ʻakau hono ngāueʻaki. Kae tuku ke hā langilangi ʻa e ʻOtua ko hono huafa ʻoku ne fai e fakamoʻui, ke moʻui e laumālie, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou fai. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosi, ʻoku ʻikai ke fai ha fakamoʻui mahaki noaʻia. Pea ʻoku ʻikai ke fakamoʻui pe te u lotu ki ha taha ʻoku ʻikai fakangofua ʻe he Laumālie ke u lotu ki ai. Ka ko e kiʻi tui pē siʻi te au. Ko e pō ni, naʻe fai e tukuaki ʻa e ʻea. Pea naʻe tuku pē ʻe he Laumālie ke ne uki mai e kakai he pō ni. Ko hai pē ʻoku hū mai heni, ko e kakai pē ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ai he pō ni, ko e vīsone ia naʻe ʻomai. Ka ko e ministry ko eni, ʻo e revival ministry, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lau māʻolunga, ʻoku ʻikai ke lau ha lau tuʻumālie, pe lau poto. ʻOku mau mata tatau pē ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Tatau pē mei he valevale ki he taha lahi. Pea ko e lea ia ʻoku ou fai maʻu pē. ʻE ʻikai te ke haʻu koe ko e houʻeiki, pe ko e māʻolunga, pe ʻoku maʻu haʻo meʻa, te ke kei taʻu pē sea pelesitiki mo mautolu. Pea kapau ʻoku ke ʻi ai sea, tau te fai ki. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ʻa e revival ministry, ke fakakehekehe ʻa e ʻofa he ko e ʻOtua ʻoku fakatatau ki he tokotaha kotoa pē. Ko e fekau naʻe ʻomai kiate au, te ke fakaongoongo kiate au pea te u tuʻutuʻuni ʻa e ministry ko eni. Pea kapau te ke fakaongoongo kiate au Laumālie Māʻoniʻoni, te u ʻave ʻa e ministry ko eni ke aʻu ki he tuʻunga māʻolunga taha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakaongoongo ai ki he Laumālie. He tuʻutuʻuni mo e meʻa kotoa pē ʻoku ne ʻomai. He naʻe ʻikai ke u sio au ki ha tangata ko Sīsū kakano naʻe tuʻu mai ʻo talamai kia Helena ke fai e ngāue, ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe ʻomai kiate au. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tui mālohi ai. He ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu kia Sīsū ke haʻu ʻo fakamoʻui ha mahaki. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fai e ngāue ko ia ke fakamoʻui e mahaki. ʻO kapau te tau tui ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia e ministry. ʻOku ʻikai ke fakahoko loto. ʻOku ʻikai ke manavahē ha faifekau. ʻOku ʻikai ko ha siasi. Ko e taha e ngaahi fekau naʻe pehē mai, ʻe tapu, pea tapu, pea tapu, ko e foʻi tapu naʻe tō. Ke ke fokotuʻu ha siasi. Pea ʻe tapu, pea tapu, pea tapu, te ke tānaki ha paʻanga. Vahehongofulu. Pea naʻa ku ʻosi lea he ministry. Ko e meʻa naʻe ʻomai ʻe he Laumālie kiate au, ko e ʻuhinga ʻe ua e tānaki paʻanga eni ko e tithe, pe ko e vahehongofulu. ʻOku hala. ʻOku ou kole fakamolemole atu ka ko e ʻoatu e meʻa mei he Laumālie. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke vahehongofulu hoto taimi ke ʻoange maʻana. Lau ʻene folofola, pea kumi kiate ia ke maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke connect ʻetau moʻui pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau ʻilo ʻetau meʻa ʻoku fai. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomai ki he revival ministry. Ko e revival ministry, Naʻe fakamuimui ai ʻo ʻomai he Laumālie ko eni, he Laumālie pea ko eni kiate au. Tuku pē koe e ministry kiate au. He ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ha vahe 10, ha paʻanga 10. ʻOku ou fiemaʻu e Laumālie ke ʻomai kiate au. Pea naʻa ku lea he ministry, kapau ʻe ʻi ai ha taha mate, ka ʻoku ou tānaki e vahe 10, te u ʻalu ʻo toho mai hoku vahe 10 ke fakatau ʻaki hoʻo moʻui, ʻikai. ʻOku ou fiemaʻu ʻe he ʻOtua hotau taimi, vahe 10 ke moʻoni ke ʻave kiate ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tānaki paʻanga ʻi he revival ministry. He ʻoku ou tui pea ʻosi ʻomi he Laumālie kiate au ʻa e meʻa ko eni. Tuku pē koe, he ko hoʻo ngāue ʻoku fai fakamoʻoni kiate au. Ka ʻikai ke ke toe afe, te u ʻiate koe ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani pea te u hiki e ministry ko eni ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ko Helena ʻoku hiki, ko e ʻOtua ʻoku hiki. ʻOku ʻikai ko au ʻoku hiki, ʻoku ʻikai ko au ʻoku ou talanoa atu ai. Ko au ko e sevāniti. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku meʻa taha te u lava. Ka ko e pole ko ē ʻa e moʻui ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki, ko au ko e sevāniti. Ko au ko e vaʻa mei, ko e vaʻa kau popo. ʻOku moloki pea mo efeefe he ko e efu pea mo e kelekele. Ka ko e moʻui, ʻoku tuku ia ke mahino, ʻoku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni ke fai ʻene ngāue. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fai, ʻoku ou fanongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha faifekau, ʻoku toe ʻi ai ha faifekau ʻo ʻomai ke fokotuʻu e siasi ko Tangi ʻIkai. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u afe. ʻOku ʻikai ko e ke u afe, pea mo talangofua kakato ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku lahi e mālohi ke fai ʻeku ngāue. He ko e sevāniti au. Pea ko e vahevahe ia ko e ʻuhinga ia e misiona ʻo e revival ministry. Ko e fiemaʻu ʻa e tokotaha kotoa pē ke hū mai he kiʻi ʻōlita masiva ke fakamoʻui e laumālie. Ko ia kotoa pē ʻe hū ki he revival ministry ʻoku mateuteu ʻa e moʻui ni ke vahevahe atu ʻa e lelei. Pea fiemaʻu ia ke liliu e moʻui, he ko e fekau naʻe ʻi ai e konga ko eni. Te ke fai e meʻa foʻou, ʻe foʻou e meʻa kotoa pē. ʻI he founga foʻou, ʻe ʻikai te ke ʻalu ʻo kopi mai ha meʻa ʻa e siasi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lele ai pē polokalama ia, ʻoku ʻikai ke kopi au ha meʻa ʻa e siasi. Ka ko e meʻa ʻoku ou sio mai, ʻoku mamata mai pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kiekie. He ʻoku ou talangofua fai e meʻa foʻou he founga foʻou. ʻE ʻikai ke u haʻu ʻo lolo fuʻu ha fuʻu taua. He ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua Laumālie. Ka ko e meʻa ia ʻoku fai he revival ministry. Ko e tanumaki, ko e fakamoʻui ʻa e kakai ki hono puleʻanga. ʻOku ʻikai ke malava ha meʻa, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e faitoʻo ia ʻoku ou ngāueʻaki ke fakamoʻui ʻa e mahaki, pea naʻa ku lea, pea naʻa ku tala ki he tokotaha kotoa pē. ʻA kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope, ʻoku toe mo e polokalama ʻapongipongi pea mo e Sāpate. ʻOku ou palōmesi atu kiate kimoutolu, ʻa e ʻOtua ʻoku ou tauhi ki ai, ʻa e lea he pō ni, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke lava ʻo lue, hiki mai. Ha faʻahinga mahaki pē, he ʻoku ʻi ai ʻene Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mālohi ke fakamoʻui kimoutolu, ʻoku ʻikai ko au. Ka ʻoku ou tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ke u kopi au ia, ʻoku te fakatatau ha meʻa ki he tamaioʻeiki, ʻoku ui ʻe he ʻOtua, ko ʻene meʻangāue ʻi hotau kuonga, Toketā Ford Mokofisi. ʻOku ou fakamālō ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻilo pē he Laumālie e meʻa ʻa e Laumālie. Ke fakaʻatā hono taimi ke haʻu ʻo fai ʻeku ngāue. He ʻoku ʻikai ko e fai ia ko Helena. Pea ʻoku ʻikai ko e tuʻu au ko eni ke fie fakatatau au kia Ford Mokofisi. Ko Ford Mokofisi ē, ko Helena ē, fakataha pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mole ke mamaʻo haʻu fie fakatatau, pe te u fie hā ke sio mai ʻa māmani, ʻoku ou tuʻu atu pea mo Ford Mokofisi. Pea kuo ʻosi ʻomai kiate au ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene pele ʻofaʻanga. Pea ʻoku ʻikai ke u ofo au. Ko e vahevahe ʻoku ou fai, ʻoku mahuʻinga ʻetau lotu ke tuku ā e lotu loi. Kae ʻomai ā e Laumālie Māʻoniʻoni ke moʻoni. He ko e meʻa ia ʻoku tau kei loi ai, ko e meʻa ia ʻoku tau kei loto mamahi ai mo taʻefiemālie ki ha meʻa ʻoku foʻou ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke mou maʻu Sīsū ko homou ngaahi loto. Ka ʻoku pehē ʻa Sīsū Kalaisi ʻo maʻu hoto nofo hoto loto, pea te tukulolo ke tukuange hoto kita pea fakamaʻa. Tau moʻui kotoa pē. Ka ko e meʻa ia ʻoku ʻi he Laumālie ke vahevahe he efiafi ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi he Laumālie, ko e meʻa pē ʻoku ou lea atu ʻaki. ʻA ia ko e misiona ko eni, ko e taumuʻa pea mo e misiona, ke fakamoʻui e laumālie kotoa pē, ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e folofola, ʻomai, ko e potu folofola kotoa pē kuo ʻosi fakamānavaʻi. ʻOmai ia ke hā, ke akonakiʻi ʻaki, ke fakamaama, ke fakatonutonu ʻetau ngaahi moʻui. Ke hā, ke ngaohi kitautolu ke tau māʻoniʻoni, ke tau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku hoko e folofola he ʻaho ni, ko e meʻa ke kē ai ʻa māmani. Ko ʻetau ʻalu ʻo ako ʻo maʻu ko ʻetau ngaahi fakaʻilonga, pea tau ō mai ʻo tuʻu pē ʻa e folofola, ka tau fepotoʻi e fakalahi mo e fakasiʻisiʻi. Ko e lea kotoa ʻoku fai ko eni ʻoku ʻikai ko Helena ia ʻoku lea atu. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fakalea au. Ke ʻoua naʻa manavahē, ʻoua naʻa loto siʻi, ʻoua naʻa teteki, he ko e folofola naʻe ʻomai kiate au. Selemaia, ko e vahe 1, veesi 4 ki he 10. Kuo ʻosi fakatapui au ke u lea, taʻemoʻui. Pea kuo ʻomai au ke u lea he ngaahi kuonga ko eni. Ke veteki, ke laiki, ke fakaʻauha, ke lava pea toe tō foʻou ʻetau moʻui, ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e vīsone ia ʻoku ʻomai kiate au ke fai. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kui ke tuku. Neongo ai e ngaahi fakatanga ʻoku lahi fau ʻi he ʻaho kotoa pē. Ka ko e moʻui heʻikai pē tuku e ngāue ʻaku ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e hā pē meʻa ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie, ko e meʻa pē te u fai. Pea ka hoko ia ke u tuʻu toko taha ʻoku sai pē ia. He ko e ʻalu ki hēvani, ʻoku ʻikai ke ʻalu fakafāmili, ʻoku ʻikai ke ʻalu fakapea, ʻoku ʻikai ke ʻalu husepāniti pea mo e uaifi. Ko e lea ko eni, ʻomai ʻe he Laumālie ke vahevahe. Kae ngaahi fekau ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko. Pea u lea, ʻe haʻu husepāniti ka mai te ne leʻo ia. He ʻoku ʻikai ke tui he meʻa ʻoku ou lea ʻaki. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua lahi. Fakamoʻui husepāniti. Ka mo loto fale. Ka ʻoku kei tuʻu pē au. Tatau ai pē. ʻIkai ke u toe holo. Ko ʻeku ngāue ʻoku ou kole ke fai e ngāue. Ko e vahevahe ia. Fakatauange mahino ai kiate kimoutolu ʻa e vīsone masiva mo e taʻeʻiloa ko eni, ka ʻoku tataki ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Kole ki he Tangini. ʻA, sai ke hoko atu pē ʻa Nua Tangini fakamolemole. ʻA Nua ke testimony ʻa Nua. Pea ʻosi ko ia, pea hoko mai ʻa ʻUnaloto, naʻa ko ʻetau taimi, kapau te nau taki miniti ʻe 10 kae tuku ange ki heʻetau speaker ke fai ʻetau vahevahe. Mālō ʻaupito ʻAkana. Hūfanga he fakatapu siʻi ʻoatu mei muʻa ni. Tā mo e motuʻa tuʻa ko eni. Ke ʻoatu e kiʻi vahevahe nounou pē. Mau fiefia ʻaupito he pō ko eni, fetaulaki mo hoku kaungā ngāue ʻo ʻUnaloto Pō. ʻUnaloto naʻa ma tafa fakataha Saʻato. Hoko atu e ako ʻa e toko ua ni ʻi Tonga High School. Hoko atu ki Haʻapai, Taumata. ʻOkei, mau fiefia ʻaupito. ʻUnaloto. Fetaulaki he pō ni. Fanongo ki he mana ʻa e ʻOtua. Fai kiate koe. ʻIkai nofo ha taha. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fai fakamoʻui. Pehē tofu pē kaungā pilikimi fononga ʻi māmani ko eni. Ko ʻetau moʻui, ko e fuʻu mahani. Mafai, ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha. Mole ke mamaʻo. Naʻa ku teuteu mai au e meʻa kehe ke vahevahe ai. Ka ʻoku ou ongoʻi pē, kehe meʻa ʻoku totonu ke u lea. Naʻa ku teuteu mai au ke u vahevahe ʻa Saame vahe 42, veesi 2 ki hono 3. Ke u kiʻi lau atu pē, he ʻoku ou ʻilo au te u talanoa au ki he meʻa kehe. Ka ʻoku mahuʻinga ia pē ʻi he Saame ko eni. He naʻa tau ko mai, tala mai he naʻa te u kau ki he meʻa ko eni. ʻIkai toe ha kiʻi meʻa hono ʻomai ke u vahevahe, ke ʻalu hake, ʻalu hifo, ʻalu hake. Vaʻa pē ki he efiafi ni. Ko e folofola eni ʻoku tuku mai ke vahevahe mo kimoutolu. Saame vahe 42, veesi 1 ki hono 3. Hangē ha tia ʻoku holi ki ha tafenga ʻo vai, pehē ʻa e holi hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻElohimi. ʻOku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, ki he ʻOtua moʻui. ʻAfē te u hoko atu ʻo hā ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi ʻaho mo e pō, ʻoku ou meʻakai ʻaki hoku loʻimata, ko e ʻosi ʻa e ʻaho mo ʻenau lau mai, Ko maʻa ho ʻOtua. Ko e folofola ia naʻe tuku mai ke u vahevahe atu. Ka ʻoku ou ongoʻi te u haʻu ki muʻa ni he pō ni, te u kiʻi talanoa nounou pē fekauʻaki mo e anga moʻui. Kiʻi taimi nounou ʻoku ou feohi ai pea mo Helena, pea mo e kau, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuofāfine ko ē ʻi he ministry ko ē ʻa Helena. Naʻa ku ongoʻi faikehe ʻaupito. Ongoʻi faikehe, ʻoku ʻikai ko e pehē ongoʻi faingataʻaʻia ko ha meʻa. Ongoʻi ʻoku ʻi ai e faʻahinga ongo makehe fiefia ʻaupito ʻiate au. Ko e taimi ko ē naʻe 22 mahalo ʻeku haʻu ko ē ki ai. Pea ʻohovale pē, pea kuo kamata ke u maʻu e ifo ko ē ke haʻu. ʻOhovale pē, kuo ake fua hoku pale. ʻIkai ke u toe lava atu. Pea ʻikai ke u toe haʻu ki he ako Tohi Tapu mo e lotu. Ko e faingataʻa ia ko ē hanga ʻe he tēvolo ʻo feinga ke taʻofi ʻa e haʻu ʻo kau ki he meʻa. Ko e ake fua ko ē hoku vaʻe he taimi ko ia, pupula ʻaupito. Pea vili mai hoku hoa, ʻalu ʻo fakaʻata, ʻalu ʻo sio ki he toketā. Pea u faifai pē pea u ʻalu. ʻAlu atu ko ia, talamai ʻe he toketā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hoko. Talamai ke ʻalu ʻo scan. ʻAlu atu ʻo scan, talamai ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu palopalema. ʻOmai e foʻi ʻakau, pea talamai, fakafoki atu e foʻi ʻakau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia hoko ka. Ko e tuʻu atu he taimi ni, ʻoku ke tiki pē holo, ka ko ʻeku foʻi vaʻe, fōlahi ʻaupito, ʻoku tuʻu ko ʻeku tauʻatāina lōloa, naʻe ʻikai ke mei hā ʻeku tauʻatāina lōloa ia ʻa e vaʻe. Ko e tuʻu ko ē taimi ni, foki pē vaʻe ia nō. Ko ʻetau sio ki he mana ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ʻete tui mo falala moʻoni ki he ʻOtua, faingofua meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa. Ka ko ʻeku tui ko ē ʻaʻaku, ko e ʻātakai ko ē te te ʻi ai, tokoni lahi ʻaupito ia ki ai. Ki hono tekeʻi ʻa e foʻi tui. Kapau te te nofo holo ʻi ha ʻātakai, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻi ai ha fanga puaka ʻe ʻikai ke te moʻui kita ai. Kumi ki he ʻātakai ko ē te te moʻui ai. ʻĀtakai ko ē ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou fiefia ʻaupito ki ai. Tau feinga ki he ʻātakai ko ē ʻe maʻu ai e moʻui. ʻIkai ke ngata pē he moʻui fakasino, Maʻu e fakalaumālie, ka ko e ofi ai ki hoto ʻOtua moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he Helena, mālō ʻaupito maʻu mai faingamālie, he ʻikai ke toe fuʻu toʻo ha taimi lahi, koeʻuhi ʻoku lahi e ngaahi fiemaʻu, e vahe, koeʻuhi ko e faifekau, ʻe hoko atu ai, haʻu ʻo toko ua, ʻo hoko atu e vahevahe, fekauʻaki mo e fononga. Mālō. Mālō mo e tau toe maʻu e efiafi ni. Hangē pē ko e fakahā ki ko e ngāue ko e lele mai mei he ʻOtua. Ka ʻoku tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi. Ko e ʻuhinga ne tau moʻui, ka tau lea fie mai e efiafi ʻo e koloa ko eni. ʻOku mei he sīpinga tatau pē ʻeku tōʻonga ko eni ko e puke, mo e puke ko eni ko e tokoua ko ē. ʻOku ou taialasisi ʻi he ʻaho ʻe fā he uike. Pea lolotonga pē taialasisi, langa hoku hip. ʻO ʻalu ia ki he toketā. Mai toketā ʻalu ʻo fakaʻata. ʻOsi ʻalu ʻo fakaʻata. Fakaʻata. ʻOsi ko ia, talamai ke u ʻalu MRI. ʻOsi ko ia, talamai ke u ʻalu fisio. Talamai ke u ʻalu acupuncture. Ka ʻosi pē ʻata ko ia ia, ʻo sai pē ia ʻi he moʻoni ko ia. Pea foki pē ia ki he meʻa tatau. Pau te ʻalu pē ki he tata. ʻOku langa ʻoku ʻi ai e meʻa pē. Toe ʻalu toe MRI, ko e tangata. Ko e tau takai ko ʻoku ʻā mai. Kuo ʻosi MRI au ki muʻa, kapau te ke sio ʻi ko e fai e sio pē au ki ko. Talamai. Ko e ʻiloʻi pē ka ko e ʻai pē ke te fakapapauʻi ia. Talamai ʻoku ou sio ʻoku ʻi ai e vai ai. E vai ʻoku tefitoʻi ala. Ka ʻoku fiemaʻu ke toʻo. Ka toʻo pē vai ko ia. Ko e vai ko ia. Ko e ʻā pē ua. Ka foki pē ʻo ʻikai toe lava tuku. Ka ʻalu atu pē ki he toketā. Tala atu ki ai meʻa tatau pē. Mai toketā. Ko e meʻa ko ē ʻe fai. ʻE fiemaʻu ke toe tātaki ʻo ke toe kiʻi lahilahi e vai ʻo alanga. Ke toe toʻo mai ke ʻave ki he lepi, ke sio ange pe ko e hā e faʻahinga pekitilia ʻoku tupu mai mei ai. Ka ko e ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻai ko ē antibiotic, ko e meʻa ia ʻe ʻalu atu ko ē, ko e faitoʻo. ʻAve ki he lepi, ʻe sai. Pea u fefokifoki ʻaki ai pē mei ʻapi ki he toketā. Ka ko tā ko e fekutaki hoʻaki ia. Siola to, ʻe nā. Ka ko e fefine motuʻa pē ko e fefine. ʻO fale pē ʻo talamai ko e Siola ni haʻu ai pē. ʻO ta, sai pē. Toketā pē Siola pē. Ko e hake pē hala, he mau pē ko pē mo Siola. Ko e hake pē hala he, ko e afe mai ʻo vakai ko, ka ko e ʻilo pē te ke ʻita ko ē. Te ke ʻita ko ē, ko e tuʻu noa ia mai e taina, e mai ki mua. Ko e ʻita, pa ko pa, he ko e taimi eni ia, ʻoku tali pē au, ko e hā faʻahinga faitoʻo ē. Ko e fua ia pē ko ia. Talamai ē. Ko e faitoʻo ko eni ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia ha lolo pe ko ha laʻiʻakau. Ko e faitoʻo ko eni ʻoku fai ʻaki ia hoʻo tui, pea mo hoʻo fakatomala, pea ke fanauʻi foʻou. Ko e foʻi meʻa pē te ke fai. Ka ʻoku ʻikai ke experience fēfē ʻe au ia e meʻa ko eni ko e fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe au ko e faʻahinga aongofē. ʻO hangē pē ko e talanoa ko ē ʻa Matafonua. Ko e ongo foʻou eni naʻa ku maʻu. ʻA e ongo ko eni ko e hangē ʻoku nofoʻia kita ʻe he Laumālie. Tā ko e ivi ia ko e ngāue mai ia ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka kuo pau ke te taʻofi e meʻa ko e tui. Meʻa ʻosi ko ia mo e fakatomala. ʻI he taimi naʻa ku lele mai ki heni ʻo ʻalu ki he ako heni. Ke pā he kovi ke fai. Even names, I think they're done. Ke pā he kovi ke fai ʻe au. ʻIlo pē hoku hoa. Ko e truck, pea mo e hā fua, hā fua, ʻoku hangē ko e lau. Ngalo ia, au ia. Ka ko e meʻa ia ko ē, ʻoku tala mai ko eni ko ē, ʻe Siola ko ē, ke tamaiti tala, ko e meʻa ʻe fai. Vahaʻa e 7 ki he 12, ʻoku ke hanga hake ki he ʻoku ke fakahā ki he ʻEiki ʻa hoʻo kovi kotoa pē ʻoku fai. Pea ʻosi ko ia ka fakatomala. Ka fanauʻi foʻou. Ko e tuku taimi ia, ko ia ʻoku ʻilo ki he meʻa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e meʻa ko eni ko e fakatomala. Pea hoko mai ai pē mo mau fanga kiʻi lotu naʻe fai fakatokonaki ki ʻapi. ʻOku ou fiu ʻi hono pukepuke ʻa e ngāue mai ʻa e Laumālie, Laumālie Māʻoniʻoni. Fiu hono puke hoku loʻimata. Taimi ʻe taha ʻoku ou punou fiu puke hoku loʻi. ʻOku ou ʻilo ko e faʻahinga meʻa fai kehe eni ʻoku ou tala pē ki ai. ʻAi, ʻikai ke u experience ʻo taha ʻe au ia meʻa pehē. Ka ko e ʻai ia ko e lotu ko e ʻai ko e ke moʻui. Ke te aʻu ki he kovi, ka te toki aʻu ki he lotu, ka te ʻilo. Ka te ʻilo ai ko e meʻa ko e ui ko e tui, fakatomala, pea fanauʻi foʻou ʻa e moʻui. Ka ko e poate ʻa e moʻui kiate kitautolu, kau fanongo ki he ʻOtua. Tau hanga ʻo experience ange, tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ange ke tau maʻu e ongo. He ʻoku ou ʻilo ʻe au tokolahi pē ia heni, tau ʻilo tau ʻilo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau teʻeki tau ʻilo ʻe tautolu pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ne fai mai kia koe. Teʻeki tau ʻilo tautolu ko e hā ʻene ngāue. Ka ko e meʻa ko ia ko ē ʻe lava ai tau ʻilo e meʻa ko ē ʻoku fai mai e Laumālie Māʻoniʻoni ki ho loto. Ko e tui, pea fakatomala, pea fanauʻi foʻou e moʻui. Ko ia ka tau maʻu e ke leva malanga tau. Fakamālō kia Tungane ko eni ʻUlalo Kalamofua. ʻAi ke te fakalōloa ko ē kia Tangini ke tuku mai ha hiva, pea tau talitali ʻaki ʻa e tangata tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ka ko ʻene pele ʻofaʻanga, Toketā Foni Mokofusi. Fakamolemole foki ka ko e, ke pau pē ke u lea au he meʻa mai he Laumālie. Ko e meʻa pē mai ke u lea ʻaki, ko e meʻa pē te u lea atu ʻaki. Ka ʻoku ou kole ke ʻomi ha hiva, pea tau toki hoko atu ai ki he vahevahe folofola he tamaioʻeiki, pea ne toki fai te ia pea mo e Laumālie pea u hā pē hoko atu, ka tau fakaongo pē. Mālō. Tau fakamālō atu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he kitautolu ʻi he polokalama ko eni, Kāinga Kalisitiane. Pea ʻoku mahino pē ko eni polokalama ni. Mo ke u fakamaau ʻi he fakatapu kuo kamata ʻi he tauʻatāina ʻo e hoko ko eni. Tapu pea mo e fānau ʻa e ʻEiki. Tapu ki he faifale ʻa e matāpule, ʻa e fonua. Fakatapu heni ki he Tangataʻeiki Faifekau, Sea ʻo e fānau ʻo e Sipaka, maʻa e kau faifekau, lotu. Fakatapu kehe heni ki he ʻAhoʻeiʻeiki ʻa Maʻatofa mo e kiʻi fānau. Fakatapu heni ki he ʻAhoʻeiʻeiki, kau maʻa e fonua, kau tangata ʻo e kako malaʻe fakapētēmika. Fakatapu atu ki heʻetau fānau, pea ʻoku ou fakatapu atu ki he taha ʻo e pē tonu ki au ke fakatapu au. Ka tā mo ka fakamālō eni ke u fakakakato e polokalama, kae tuʻutuʻuni e Laumālie ke fakakakato. Fakatapu kehe ki he kotoa pē ʻoku meʻa mai mei hope ʻo e ʻEiki kae ʻumaʻā e toenga. Kāinga Tonga kotoa pē. ʻOku ou kei ʻalu atu pea tafe atu ai e Laumālie Māʻoniʻoni ke mo ʻinasi ai. Ua pē ke u lave ki he veesi folofola. Mangai veesi folofola ka toki fakamaʻunga ki ai e fakamaau ʻa e ʻaho ko eni. Ua veesi folofola ko e fakaʻamu ke u lave mo kimoutolu kāinga. Ko e Mātiu vahe 6 veesi 31 ki he 33, pehē hono fakalea. Ko ia, ʻoua naʻa mou tokanga ʻo pehē, ko e hā te tau kai, pe ko e hā te tau inu, pe te tau kofu ʻaki ʻa e hā. He ʻoku kumi ʻe he Senitaile ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē. He ʻoku ʻilo ʻe hoʻomou Tamai ʻi he langi ʻoku mou masiva ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē. Ka mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, pea fakalahi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. Tohi ko ia ʻa Loma, vahe 14, veesi 17, ʻoku pehē hono fakalea. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai, pe ko e meʻa, ka ko e māʻoniʻoni ʻi he fiefia mo e melino ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamaau ki ai e fakahā ʻoku fai he ʻaho ko eni, kāinga Kalisitiane. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa eni ʻoku hē ai ʻa māmani kae ʻumaʻā hotau kakai. fononga ʻoku tau fai he meʻa ko e lotu. Taimi naʻe fai ai ʻa e pōtalanoa kia Sīsū pea mo e fefine Samēlia ʻi Sione vahe 4. Fakamatala ʻi he veesi 23. Fakamatala ʻe he fefine Samēlia naʻa mau ō ʻo lotu he moʻunga. ʻO mou pehē moutolu Selusalema pē ʻoku fai lotu. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū naʻa ne pehē, leva eni pē. ʻA e taimi he ʻikai ke toe fai ai ha ō ki he moʻunga, pe ko e ō ki he temipale, ka ʻi he potu pē. Sione vahe 4 veesi 24. He ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ʻoku ne kumi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku hū kiate ia ʻi laumālie mo. Kāinga Kalisitiane, ko e palopalema ia ʻoku tau fononga ai he ʻaho ni. ʻA e tau hē ʻi he meʻa ko eni ko e lotu. ʻOku fie ʻomi ʻe he ʻOtua e kakai ke nau malanga mo kalanga ki Tonga. Ke fakamahinoʻi kiate kitautolu ʻa e founga ʻoku totonu ke tau fai ai e lotu. Lele pē ʻetau fononga, tau fusi pē ki kakano. Ka kuo ngalo kiate kitautolu ko Sīsū toetuʻu ʻi tau ki ai. Kuo pekia ʻa Sīsū kakano pea teliu. Ko Sīsū Laumālie ʻoku tau fononga mai ai. Ko e kuonga eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka mahino kiate au lahi e faʻahinga ʻoku nau faitai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa fakaofo ia. Fai ke tokanga au ki he lea naʻe fai ʻe he kaunanga Helena, ʻene pehē ko e pele ʻofaʻanga. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai kāinga Tonga. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalea ʻene tamaioʻeiki ko Toketā Moulitoni, ʻi heʻene fatu Saame naʻa ne pehē, ʻoku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai e manupuna ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa he lango pea mo e huanoa kitaua ko ʻene fānau pele. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku kei taʻofi ai koe ke ke hoko ko e pele ʻa e ʻOtua? Ko e hā ke ke maʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua? Ko e meʻa ia ʻoku kalakalanga e motuʻa ni, ke aʻusia ʻe he Tonga mo e taha kotoa pē ʻa e meʻa ʻoku fononga ai ʻa e motuʻa taʻe ko ē. Ko e talatalanoa pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻatā ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ke fekauʻaki hangatonu pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻatā ʻa e fefine mo e tangata kotoa pē ke koneki hangatonu ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe koneki ha tangata pe ko ha faifekau pe ko ha palōfita pe ko hai. Hangatonu ki he ʻOtua. Naʻa ku heni kimuʻa he sipapa naʻe fai ʻemau pōtalanoa he ʻapiako. Naʻa ku foki ʻo pehē ki he taha, masi, ʻikai ke ʻi ai ʻa e Māmonga. Kanga mai ʻo taha ʻo ke atu. Ko e tala mai ʻe he Laumālie kiate au. Ko e meʻa tala mai ʻe he Laumālie kiate koe. ʻOku ke kei nofo koe ʻi he lea naʻe fai ʻe hoʻo faʻē kiate koe mo ke taku mālōlō. Pea siʻi taku mālōlō. Tui mo falala mo muimui ki he palōfita Māmonga, he ko e lea ʻa e tangata naʻe Māmonga. Te aʻusia ʻe koe ia. Ka ko ena ʻoku tala atu kiate koe ʻe he Tamai, tui, falala, muimui ki he ʻOtua ke moʻui. Ka ʻi ai ha tangata ʻoku muimui ki ha palōfita pe ha tangata te ʻauha e tangata ko ia. Ko e ʻOtua ʻoku tau muimui ki ai. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko hono finangalo ia ke ke aʻusia ʻa e talatalanoa pea mo e ʻOtua ʻi laumālie mo moʻoni. Lele naʻe ngalo ke mention Helena, ko au Helena ko e ongo mēmipa ʻo Hepisipa. Naʻa nau sanga Helena, kuo pau ke koneki e ministry ki Hepisipa. He ko Hepisipa ʻa e feituʻu pea mo e potu naʻe kumi ʻe he ʻOtua ha feituʻu ʻi Nuʻusila ke ʻolunga ai pea ne hanga ʻo ʻilo ai hono Laumālie. Pea ne maʻu e kiʻi faiʻanga lotu ko eni. ʻO ne ʻomai ke u lele mai ki ai Sepitema taʻu ʻosi. Pea ko ʻene liʻoa pea fahu ia he kiʻi faiʻanga lotu ko eni. Pea ʻoku tau pia ko e fuʻu taimi leva. ʻOku ʻi ai ha taimi ko e pai pai ha taha ne pasi e taimi ko ia. ʻE ke kau. Ko eni ko hoʻo ministry. Fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. fakaʻamu ia ʻa e Laumālie kāinga Tonga, ke connect ʻa Tonga ki he ʻOtua. Ka connect kitautolu ki he ngaahi koloa fakamāmani ʻoku ʻauha. Ko e meʻa ʻoku tau muimui ki ai ʻe ʻauha, te tau ʻauha ai. Fakaʻamu pē ke mahino kiate kitautolu, kāinga, ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua. ʻOku tokanga mai e ʻOtua ke tau mahinoʻi ko e ʻOtua Laumālie. ʻAi mai ʻeku ʻi heni kimuʻa, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā au ʻi heʻene kole. Taha ʻo e ngaahi foha ko e faifekau sea ko ē mei he SIPA, ko e tuʻu fakamāmani ʻoku ou foha ʻaki. Neongo ʻene lahi ʻiate au, ka ʻoku ou foha ʻaki. Pea naʻe ʻomi ʻe he Laumālie ʻa e faingamālie ke u tala fekau ʻe taha hono tehina kuo ʻosi pekia. Pea ko e ʻoku ne ʻosi lave kotoa pē he tina naʻe mai. Meʻa naʻe fakaʻatā ʻe he Laumālie ke fakatauʻatāina mai siʻi meʻa ʻoku vivili mai ki ai ʻa Kipi ke tala ki heʻene fānau. Naʻa ku foki ki Senē pea mahalo ʻe ʻosi ngaahi ʻaho ko e talanoa mo e tehina ko eni, Faifekau Salesi Faka. Pea naʻa ne puaki mai meʻa ko eni kiate au. Foki. Ko e meʻa mālie ʻoku ke lau ki ai. Naʻe tātaiku ko ē moʻui ʻa Kipi pea toki mālōlō. Naʻe ʻosi tokoto ia, naʻe toka ia. Ko e fai mo polokalama ko e pehē atu kia Kipi ke lea mai ha meʻa ko ia, fiemaʻu ke lea mai ʻaki. Naʻa mau ʻohovale kotoa heʻene hake ʻo lea mai. Naʻa ne pehē mai ko e fekau mahuʻinga ke tala ki he SIPA mo Tonga. Ko Sīsū Laumālie ʻoku tau fononga mo ia. Ko e fekau tatau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ki he motuʻa taʻeʻiloa ko eni ke kalakalanga ki Tonga mo māmani. Ko Sīsū Laumālie ʻoku tau fononga mo ia. ʻOku ʻikai ko Sīsū kakano ke tau fihi ha tānaki paʻanga mo e langa falelotu, ko e hā hono ʻuhinga? ʻA e meʻa ʻauha ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fekau ʻe he ʻOtua, fakafehuʻi naʻe fai, ko hai ʻe ʻave ki ai ʻa e paʻanga ko eni ʻa e ʻīmisi. Talaange ʻe Sīsū, ko e ʻīmisi ʻo hai ko e paʻanga? Ko e tali, ko e ʻīmisi ʻo Sisa. Pea ʻave e meʻa ʻa Sisa kia Sisa, ʻomai e meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Kāinga Tonga, ko fē meʻa ʻa e ʻOtua? Ko e Laumālie. Ko e Laumālie ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ka ʻoku tau fihia ki he religion. Tau fokotuʻu siasi, tau haʻi kitautolu he meʻa fakamāmani ʻo e siasi. Tānaki paʻanga. Ko e taimi leva ʻoku tau hoko ai he poko ia, pea tui leva e kau faifekau ʻi he ngaahi sioʻata ko ia, pea hangē ko e lau ko ē ʻemau kui ko Lupefīnau. Taimi naʻa ku ʻalu ki ʻAositelēlia ʻo sio he fanga pū, he mau lele he faama. Naʻa ku punou pē ʻo nau ʻalu ʻo fakatapu ʻi he ʻataʻatā mo e ʻea. Tā ko e fakatui e ngaahi mata sioʻata, ko ʻenau sio ko ē he ʻatā ʻo langa mata meʻa kotoa pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tui ai e kau faifekau mata sioʻata ko ia, ko e paʻanga, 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 paʻanga pē. Ka te anga ke ia. Tāpolioʻi ʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he faifekau kiate au, naʻa talanoa, he uike kuo hili, talamai kiate au. Ka ko e hā leva e meʻa ke fai ʻo pehē atu? Naʻa ku talaange kia Simione Leiveni pea mo Māloni Kafa, mau fakataha ʻi Siulai taʻu kuo ʻosi ʻi Senē, ʻi Simaketi. Talamai ʻe he ʻOtua kiate au naʻa ne fekau ʻa Senituli Koloi. Pea ko e ua eni e meʻa ʻoku ou fanongo atu ʻaki ʻe Lena ʻa e foʻi tapu ʻe tolu. Tapu hā, tapu hā, tapu hā, ke ke fokotuʻu siasi. Ko e meʻa naʻe talamai ʻe he ʻOtua naʻa ne tala Senituli Koloi. Tapu hā, tapu hā, tapu hā, ke ke fokotuʻu siasi. Ko e fatongia ko hono malangaʻi e folofola ke fakamoʻui fakalaumālie e kakai. Ka fai ha langa falelotu, ko au Sihova te u fai langa pē. Kau Kalisitiane, mou sio ange ki he fehangahangai ʻetau fononga he taimi ni. Haʻu e kau faifekau ia ʻo hohaʻa ki he langa falelotu, kae tuku e langa laumālie e kakai. Tuku e meʻa ʻa Sihova kia Sihova. Naʻe talamai ʻe he faifekau ko eni, ʻe anga fēfē ke langa ʻe Sihova e falelotu? Ko e faifekau, ko hai naʻa ne ngaohi e māmani? Ko hai naʻa ne fokotuʻu e fuakau ko ē? ʻOku ʻikai faingataʻa ha meʻa kia Sihova. Ko e lea ko ē naʻa ku fai kia Simione Leiveni ʻo talaange. Talamai ʻe he Laumālie ʻo e Nana Senituli Koloi. Falala kātoa mai kiate au, tapu hake ke ʻalu ʻo tānaki ha pete taha mei ha taha. Kapau ʻoku fiemaʻu ke fai ha langa, ko au pē. Te u hanga ʻo fakalotoa ha milionea ke haʻu ʻo huaʻi e paʻanga hē, ke fai ʻaki ʻeku ngāue. Pea talaange ʻe Simione Leiveni, pea pehē ange kia Siʻi, ko e meʻa moʻoni naʻa ke lea mai. Naʻe lea mai ʻa Senituli ʻosi maʻu pē tapu meʻa ko ē naʻe ʻi Lokalani. Kau Kalisitiane, ʻoku kei tatau pē ʻOtua he ʻaho fakapoʻuli ʻe taʻengata pea taʻengata. Ko e ʻOtua eni e mana, fakafetaʻi he kuo mahino kia Soakai, mahino ki hono loto. Toutou ō ki he toketā, toutou ō ki he toketā, kae ngalo ʻia kinaua ko fē tama ko ē naʻa ne faʻu kinaua. Ko fē tama ko ē fai mana. Ko e tama ko ē ʻoku lava e malu. Tama ko ē naʻe fakahā ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga he vahe 14 ʻa Sione, mou tukuange au ke u ʻalu, kae haʻu hoʻomou Fakafiemālie. Kuo putu e kau ākonga, ʻikai, ʻikai ke mau fie tukuange. Tukuange e kakau naʻe haʻu ʻa Laumālie ke ʻinasi ʻa māmani kotoa. Kei hē e kakano, ko e fonua pē naʻe lava ʻa Sīsū ʻo ʻalu ki ai, ko ʻIsipite pē fonua muli. Taimi naʻe hoko atu ai e kesi. Siʻi fononga holo pē ʻIsipite. Fai pē ʻene ngāue ʻIsipite. Ko e ʻuhinga naʻe lea ʻa Sīsū, tukuange au ke u ʻalu kae haʻu ho fetongi ke ʻinasi ʻa māmani kotoa. Taimi naʻe pekia ʻa Sīsū pea hā, tō e Penitekosi, pea lau afe kau fakaʻuli ʻo nau ʻilo ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko e tama naʻe pekia ʻa Sīsū, tukuange au ke u ʻalu kae haʻu ho fetongi ke ʻinasi ʻa māmani kotoa. Kae lava e kaungā ʻo talanoa mo e ʻOtua. Kae lava matakali ʻo talanoa mo e ʻOtua. Fakahā ʻa Sione vahe 2 veesi 8. He kuonga kimui te u lilingi hifo hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē. Pea ʻe palōfisai hoku ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine. Taimi ko ē naʻe tō hifo ai e Penitekosi, pea kamata ke valevalelau ʻa e kakai. Kakai ko ē naʻe fakaangaanga mo tānaki, ko e kakai ko ē naʻa nau kona. Talaange ʻe Pita he tohi Ngāue vahe 2 veesi 17. Ko e kuonga eni naʻe lea ki ai ʻa Sione. Kau Kalisitiane, taimi naʻe pekia ʻa Sīsū pea haʻu hono fetongi, ko e ʻuhinga ia naʻe lea ʻa Sione, ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei huhua pē he Laumālie ʻa hono Laumālie ki he kakano kotoa pē. Kuo ʻikai ke toe tohi e fono ʻi he maka, ka kuo tohi he kakano. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e tama ko eni ʻoku ʻikai ke tui ʻa māmani ki ai. Tama ko eni ʻoku ʻikai ke ʻilo māmani ki ai. Tau kei fononga pē kitautolu mo Tonga. ʻAmanaki ke tau fakamanatu e senituli ua ʻo e taʻu 200. Kei fononga pē ʻa Tonga ʻia Sīsū Kalaisi. Tau langa ē, lahi taimi ko te mālō ē naʻe te lau ē lau. Mo e lau ʻanenai. Ko e hā e ʻaonga hoʻo maʻu e koloa, kae fēfē ke ʻave taha? Ko e hā e ʻaonga hoʻo manakoa, hoʻo moʻua, hoʻo māmani, ka te ʻalu ʻo kai koe heli? Ko e hā pē ko ʻetau kei kakano. ʻIkai ke tau lava ia hotau kakano. Hangē ko e meʻa naʻe puʻaki ki he faifekau pule ʻo e ngāue ʻa e Lio ʻi Tonga. Ko e taha ni tali atu me tolu. Tali atu mai ke te au hangē friend he siasi foʻou Tonga. Ko e hā hono ʻuhinga? Loko pē tali atu mai. Sio ko e folofola. Mātiu vahe 16 veesi 24. Maʻake vahe 8 veesi 24. Luke vahe 9 veesi 23. Fakamatala pē ʻa e tatau pē. Ka ʻoku ʻi ai ha tangata ʻe fie muimui mai kiate au, tuku ke ne hanga ʻo liʻaki hono kakano. Meʻa ʻuluaki ia. ʻE hā hono ʻuhinga ʻoku fele mai siasi ʻi Tonga? ʻAlu hake pē tama fai lau folofola mai ki maʻu fotu siasi. ʻAlu pē te ke fuaua. Haʻu leva ʻa e ritual. Naʻa nau panga. Ke langa ē, ke langa ē. Naʻe hā ʻa Sīsū, naʻe langa falelotu ʻa Sīsū. ʻI he tau mana ʻo e folofola. Ne langa falelotu ʻa Sīsū. Pe ko ʻene malanga ʻo pehē ko e mana fā ko e lalo kau. Ko e hā e meʻa ʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū? Ko e laumālie ʻo e tangata. Ko e laumālie ʻo e tangata naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau maʻu ai kāinga Tonga ʻa e meʻa ko ia, he ʻoku motu e vaʻa mei he sino? Talamai he tohi ʻa Sione, abide with me, be connected. Ka ʻoku ʻikai ke tau fua fakalaumālie, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau connect ki he ʻOtua. Ko e meʻafua ʻetau moʻui, pe ko e meʻafua ʻetau moʻui ko e kotekote, pe ko e ngaahi lea kehekehe. ʻIkai, tuku ia. Pe ko e palōfisai, pe ko e fakamoʻui, ʻikai, tuku ia. ʻE aʻu ki he taimi, mo ne lau ʻa Mātiu vahe 7, ʻe tau pehē atu ʻe Sīsū, naʻa ku fakamoʻui e tama ko eni hoku ʻafa, so ʻalu koe ki ʻolunga. Ko e meʻafua ʻetau fononga, ko e fua ʻo e laumālie, ko e ʻofa, ko e anga momo, ko e fakakātaki, ko e melino. Kapau ko e taimi ko ē ʻoku kei ʻita, ʻoku kei ʻi ai e kakano. Ko e fua ia ʻo e laumālie. Ko e fakahā ʻa Paula ʻi he Kolinitō vahe 5 veesi 17. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou ia. Kuo mole atu e meʻa motuʻa ʻo kapau naʻa tau so kai. Kae haʻu e meʻa foʻou. Ko e taimi ʻoku ngāue e laumālie. Pule tangata ki ʻAtama. It means change your mind. Ka liliu ho ʻatamai pea haʻu ʻa Sīsū ki ho loto, ko Sīsū ʻoku ne fufulu ho loto. Ko e meʻa ia ʻa e Laumālie. Tuku e meʻa ʻa e laumālie ki he laumālie. Moʻoni lau ʻa e laumālie. Tuku e foʻi fakavavau ki he hala ʻa e vavau. ʻOua te ke toʻo mai he ʻikai ke lava ʻo tau funa toʻo mai ta hala ʻa e tuku e foʻi fakavavau. Naʻe ʻikai ke ngaahi pē. Ko e meʻa ʻa e laumālie, ʻoku fai ʻe he laumālie. Pea ko hai ʻoku ne puleʻi e meʻa ko ia, ko e tamasiʻi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Ko e fakaʻamu ia ke ʻilo ʻe Tonga, ke tau ʻilo. Hangē ko e lau ʻa Loma vahe 4 veesi 17, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ha meʻakai, ha meʻa inu mo ha meʻa. Ka ko e māʻoniʻoni. Fiefia mo melino ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, kāinga Tonga, ʻofa mai ʻo meʻa tokanga mei he ʻOtua. Kapau naʻe tonu e fononga ʻa Tonga, ʻe ʻikai ke halaia ʻa e ʻOtua he ʻOtua taʻeʻiloakina ki ha kalanga. ʻE ʻikai ke ui ʻe he ʻOtua e ʻOtua taʻeʻiloakina ki ha kalanga ki Tonga. Naʻe ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua ʻene tamaioʻeiki ko e palōfita ʻia Tonga, Senituli Toloua, ke kalanga, ke kalanga, ke kalanga. Neongo e fifisi naʻe vela he tokolahi. Ka ko e feinga ke tau ofi. Ko e taimi ia ʻe mamahi ai ʻetau ongoʻi, ka tau mamahi ʻa e ʻOtua. Moʻoni e lau ʻe Kana ʻe taha e kaʻanga. Tā meʻa pē ʻa ʻofa mo meʻa feʻauhi ke soka tau, sopo tau fakahau. Naʻa ku fakatotolo he haku vafi mai tolu. Fika valu ne ki fasi ko. Motu ai ko manako mau pē, ke u fanongo ha meʻa ʻoku fakatotolo ke u ʻilo ʻa hono uho mo hono lelei ʻo e meʻa. Kiʻi foʻi fasi naʻe pehē, siʻi hoʻo ʻofaʻanga ne hangē ha langi maʻa, kae tuʻunga ʻene ʻaoʻaofia. Fakapō te u vale ʻi siʻoto liʻekina. Naʻa mo ha loʻimata, ka ko loto ke hounga. Ka makasiana. Ko e taimi ia ʻoku ʻaonga ki he tangata. Fakapō te u vale ʻi siʻoto liʻekina. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo liʻekina e tangata. Ko koe mo au ʻoku tali ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻosi ʻalu hifo e ʻOtua ʻo kita ʻalu ai ni se mau kita ʻalu atu. Ka ko ia ka tafihia ʻi he meʻa fakamāmani. Tafihia kitaua ʻi he feinga e kau taki lotu ke kumi hono lāngilangi. Ka ta sio atu. Siʻi ʻaho mo tānaki. Ka ʻoku ongo ki he ʻOtua. ʻOku ongo ki he ʻOtua. Ka me tā kua sia e kakai. Te tau atu ka me sia. Manatu, kau taki lotu. Ko e tau holoholo mei Ka te tau ʻilo naʻa tau ʻilo. ʻO na papai vale ta e hao. Mei he ʻaho ko ia. Ko e tama na ta ko ia ko e tau ʻOtua. Ka pito ʻOtua. ʻI he fakaʻofoʻofa ia ko e kai fai hotau fatongia, ko hono fafanga fakalaumālie e kakai. Tuku e langa fale ki he ʻOtua he ko e meʻa ia ʻOtua. ʻIkai ke ha meʻa ʻe malanga ʻe fai. Meʻa ʻe ʻoku ta pō ke fai fakaʻosea he tipa. ʻIkai ke ma. Ko e kole ke fai ʻOtua. Ke ʻoku kumi ʻOtua ha feituʻu. Ke ne fakaeʻa hono malanga ki Tonga mo māmani. Ka ne langa ha meʻa taʻe mole ha peni uli taha ma meʻa taha. He ko e ʻOtua ʻoku ne fakamāfanaʻi loto tangata. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakamāfanaʻi loto tangata. Ke fakahā. Kāinga, kuo pau ke meʻangāue e ʻOtua e tangata he Sīsū Laumālie ka fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke ha nima ʻo Sīsū Laumālie. ʻE hanga leo, ʻe hanga motu. Te ne meʻangāue e tangata ke fakahā hono finangalo ki māmani. Monūʻia ai ʻo fakaongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te tala ki moutolu. ʻOku kei lava pē ʻOtua ʻo lea ki he tangata. Fekau ʻe he ʻOtua ke u lele atu ki Tonga ʻi Maʻasi, mahina kuo ʻosi, ke tala e fekau. Naʻe ʻosi mahino pē ia naʻe mahino ʻOtua, ko e feituʻu ko ē naʻa ku ʻalu senituli ke tala e fekau, ko ia pē te ke ʻalu ʻo tala e fekau ki ai. Naʻe ʻikai te u ʻilo ko e feituʻu ko ē naʻe ʻi ai. Mahino ko e kalamu tahi, tulou. Pehē ko Siaʻatoutai. Toki liliu pē mo e fakaʻosi ke fai he faʻu senituli. Pea ʻosi e polokalama ka mahino ʻe au. Taʻu ʻe 50 kakato. Mei Maʻasi 1924. Toe fekau pē ʻOtua, ko e taʻu ʻe 20 ko eni. e hā? Tangi ki he moʻui māʻoniʻoni. ʻE fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua ki he loto fale ʻo ʻIsileli. Tangi ki he moʻui māʻoniʻoni, Paula ʻoku tali ai. ʻOku tau tangi kitautolu ki he pōpoaki ʻa e ʻOtua ka ʻoku fakatapu. ʻOku tau tangi kitautolu ki he meʻa fakamāmani, ʻoku mau hā. Ka talamai ʻe he ʻOtua, fefine mo e tangata ʻo ʻIsileli kotoa pē ʻi Tonga mo māmani. Tangi ki he moʻui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Mātiu vahe 5 veesi 6. Monūʻia ia ʻoku fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni he ʻe fonu ai. ʻIkai loi e folofola ʻa e ʻOtua. Ka fakaʻamu ki he tangata mo e fefine ʻo ʻIsileli kotoa pē. Tangi ki he moʻui māʻoniʻoni. Ka Paula ʻoku tali ai, ʻikai ke ha meʻa ʻe puli ki he ʻOtua. Talamai ʻe Molitoni, tā ʻoku ʻikai puli ha tamasiʻi ki langi. Ka fai ʻa e nānuma ʻo tau pē ʻoku fai kāinga, ʻikai puli ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ko e Laumālie. Maʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻE ke fononga. Maʻu ia ke maʻu e Laumālie, ko hoʻo ʻalu mei he lotu ke ʻalu mei he Laumālie. ʻE tā, kapau ko hoʻo ʻalu mei he lotu fakatuʻatuʻa te ke ʻalu maʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua, he ʻikai ke maʻu ia. Te ke ʻalu atu ko ia ko e hū mafi motuʻa, ʻo fakaʻamu mafi tā lau pā ko e ko ai. Ko e potu kotoa pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga tangata, kuo pau, kuo pau ke ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Neongo ʻa e hakau ko Nineva, ka hake ha tonga ai, kuo pau ke ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻE ko e folofola ia. Kāinga Kalisitiane, ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke mahino ki Tonga mo māmani ko e ʻOtua Laumālie ʻoku tau fononga ai. Pea ko e mahuʻinga ia meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai ʻi he kiʻi veesi folofola ʻa e Ngāue vahe 2 ki he veesi 8. Ko e taimi eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamafaiʻi ʻene kau ākonga, ʻoange kiate kinautolu ʻa e Laumālie. Sione vahe 20 veesi 22. ʻAmanaki ke foki ʻa Sīsū ki hēvani pea hā, pea ne toki hō hifo leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻene kau ākonga. Tā ko e fononga holo pē ʻa e kau ākonga naʻe ʻikai ke nau maʻu e Laumālie. Pea fie lau ko e kuo fiha hono tuʻuaki ʻe Sīsū. Oh, you little faith. Oh, you little faith. ʻA kimoutolu vaivai, pea mo pēpē hoʻomou tui. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻe ʻikai ke maʻu ʻe he kau ākonga ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka fakahā leva ʻe Sione vahe 20 veesi 22. ʻAmanaki ke foki ʻa Sīsū ki hēvani, pea ne hō hifo leva, mānava ʻaki ke maʻu ʻe he kau ākonga ʻa e meʻa ko eni ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke tau maʻu. Ko e meʻa fakafiefia, kāinga Kalisitiane, ko e talanoa pea mo e puleʻanga sakiōtōtali, ʻene fakamoʻoni e meʻa naʻe fai ki ai e fakahohaʻa he taʻu kuo ʻosi, ʻi Mē he taʻu kuo ʻosi. Talamai ʻe Paula, ko e tamasiʻi ako pē sakiōtōtali. Fakalilifu e meʻa fakaʻamu. Tala meʻa ʻa e Laumālie. ʻIkai ke ʻalu taʻu ʻe taha mei he taimi naʻe ʻave ʻe he ʻOtua ke kalanga sakiōtōtali. Ko e kuonga monūʻia ʻa e sakiōtōtali. He palōfisai hono mai fakaʻamu e fefine. Mahuʻinga kāinga Tonga ke tau pay attention. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ai ʻo maʻu e meʻa ko eni ʻoku maʻu ʻe he tangata ʻoku nau lea mai? Ko e hā e tau disconnect mei he ʻOtua. Tau disconnect mei he ʻOtua. Ka ke haʻu leva hiva, ʻoku ʻikai ke ongo mai he maika, ko e meʻa lea. Mahino leva ʻoku connect ʻa Paula. Pea pehē ia ka fakamoʻoni ia. ʻOku fakaʻamu e ʻOtua ke ʻinasi e taha kotoa pē ʻene fānau ʻi he ʻilo ko ia mo e talatalanoa pea mo e ʻOtua. Taimi lahi ʻe fai mo koa, ʻoku mahino pē ko koa ʻi he meʻa. Maʻu mei he meʻa ʻe nofo ʻi he koa ʻa hake, ʻoku ke nofo. ʻO fai e fai pino ka, mo hono fai ia ʻo e ʻOtua ko e Laumālie he meʻa ʻoku finangalo ki ai. Kāinga, neongo ʻenau tangata he taimi lahi. ʻO fakafetaʻi ka foki ke aʻusia e meʻa ʻoku finangalo. Pea mahino kiate au ʻa e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai. Kāinga Tonga, ko e kakai makehe kitautolu. ʻE ʻi ai e tui naʻa ne ʻilo. Naʻe alasi ʻa e Laumālie, ʻa e Laumālie. ʻO ne fakaʻamu ke ʻatā mai. ʻO ne siʻi fai ke fai e tukupā ke siʻi momoi kitautolu. Ke haʻi kitautolu ki he ʻOtua. Ke tau ʻinasi, ʻo tau monūʻia mai he ʻaho ni. ʻOku kei ongo ʻa Sihova, ʻa e talite naʻe fai ʻe hotau Fakahā tuʻo ua ʻo haʻi kitautolu. ʻOku kei ʻatā ke tauʻatāina Tonga kotoa pē ke tau aʻusia e tāpuaki ko ia, ʻo kapau te tau koneki, kāinga Tonga. Tau koneki ki he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku kei taʻofi au ke u aʻusia e meʻa ko ena ʻoku lau mai ai he tuʻa takiua ko ena, ʻa e talanoa mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku taʻofi au ke u aʻusia e meʻa kuo aʻusia ʻe he tamasiʻi ako Siaʻatoutai, ʻa e talatalanoa mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau koneki ki he ʻOtua. Ala ki ai. Ala ki ai ke fakamoʻoni, kāinga, ko e ʻuhinga. Moʻoni e lau ʻa e motuʻa mei he ʻOlo Taʻe-Valu. ʻIkai toe ʻoi. Kuo pau ke tau aʻu ki ai, ke tau fakamoʻoni. Hangē ko e meʻa naʻa tau fanongo ki ai, ha tamaioʻeiki ko eni. ʻI hono loto ka mā, Sokai, ko e aʻusia. Ko e lea ia ʻa e aʻusia, ʻenau aʻu ki he meʻa ko ia, kāinga. Taimi lahi ʻetau fononga pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, tau fehuʻia, ko e hā e loto foʻou ia ko ena, ʻa e masi ko ena ʻoku lau mai ai. Mou fakakaukau ki he taimi naʻe haʻu ai ʻa Sīsū. Ko e fehuʻi tatau pē naʻe fai ʻe he kau Fālesi, kau Sātusi. Ko e hā e meʻa naʻe haʻu ai ʻo lau mai? Tau sio pē ʻo. Ko e hā e meʻa naʻe haʻu ai ʻa Nikotīmasi? Ko e tangata ko eni naʻe ʻalu ai ʻo ʻoua he uike. Lotu houa ʻe ua he ʻaho, vahe hongofulu. Fai e meʻa kotoa pē ʻa e siasi, fai e siasi. Ka naʻe ongoʻi ʻe Nikotīmasi, something is not right. Moʻoni e lau ʻa Siaina, something wrong. ʻOku ʻi ai e meʻa ia. Fakakaukau ʻa Nikotīmasi, ko eni ʻoku ou tauhi kakato e lao ʻa e siasi, ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia, ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku kei misi, ʻoku kei puli. Ko e tala ʻa Nikotīmasi pea talaange ʻe Sīsū. Pehē leva ʻe Nikotīmasi, ʻe anga fēfē ke toe foki ki he malaʻe ʻo e faʻē? Fetōʻaki ʻa māmani he meʻa ko eni, kāinga Tonga. ʻI he meʻa ko e konisēnisi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Faʻa pē ta fanongo ki he meʻa ko eni. Ko e tangata kotoa pē ʻoku fanauʻi mai he māmani ʻoku ʻi ai hono konisēnisi pau ko ia. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni kuo pau ke fanauʻi foʻou e tangata ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo pau. Kuo pau ke fanauʻi foʻou ʻa e tangata, ka ne toki maʻu ʻa e tāpuaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke toki kotekote leva ʻi he lea ko ē ʻoku ʻikai ke ʻilo he kala. Kehekehe ia e konisēnisi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fanauʻi e tangata mo e fefine kotoa pē he māmani, ʻoku ʻotomētiki pē ʻene haʻu mai e konisēnisi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Tau fanauʻi. ʻO mālō atu ena, ko e taki ʻoku fai. Tau fanauʻi. Naʻa ta talanoa ki muʻa, ʻa e kole kiate koe. Ke kiʻi maʻu pē muʻa ha vahe ua ʻe taha ʻo tui mai. Kei lahi hoʻo nofo ko ē ʻo fakakaukau, ʻo ʻoange mai fakakaukau ʻe taha. Ko e lea ʻa Pita mo e kau ʻaposetolo naʻa nau pehē, ʻoku mahuʻinga ke tau fai ki he pule ʻa e ʻOtua, ʻo te tau fai ki he pule ʻa e tangata. Mātiu 10 veesi 28. ʻOua te mou manavahē kiate kinautolu ʻoku nau tāmateʻi e kakano. ʻOua te mou manavahē kiate kinautolu ʻoku nau tāmateʻi e kakano. Ka mou manavahē kiate ia ʻoku ne fakaʻauha e laumālie pea mo e kakano ʻi heli. Ke toe puʻaki fēfē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Hepelū vahe 4 veesi 12, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku mālohi, ʻoku māsila ange ʻi ha taʻehaʻa. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e folofola ʻa e ʻOtua, kinautolu ʻoku nau mamaʻo mei he ʻOtua, ʻoku nau kalakalaʻia. ʻOku nau lata lea. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke lata lea, fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻe taha ʻa Sīsū naʻe haʻu ki māmani, naʻe ʻikai ke haʻu he haohaoa. Ko e tangata ko ia naʻe haʻu ko e tangata mamahi. Ko e tangata lata lea. Fakamoʻui. ʻO pau ke pehē ʻe naʻa. Ko e lea he folofola ʻa e ʻOtua, kuo pau ke vevela ʻiate kinautolu ʻoku disconnect mei he ʻOtua. ʻA e pehē pē ʻa e fakafasifasi, mo e vela ia, mo e fisiʻia ʻa e Fālesi he taimi naʻe lea ʻa Sīsū. ʻA e feinga ʻa Sīsū ke fakatonutonu kinautolu. Taʻu ʻe 2000 tuʻu mei ai, kāinga Tonga, mo e kei feinga pē ʻa Sīsū ke fakatonutonu hotau fononga. ʻAmanaki eni ke tau fononga atu ki he kātoangaʻi ʻa e senituli ʻe ua ʻo e lotu, ʻoku tau kei fononga ʻo tahi sila paha. Manatu e talaange ʻe he Tokoni Pule Sakotai ʻIsileli, naʻe Sēkeli. ʻI ai e kiʻi motuʻa, ʻe kāinga, hoku hoa mei Lolo-Halaevalu. Tapa mai mei lima mei. Tā he motuʻa mo hono mokopuna. Pea ko e hū atu hono hoa, pehē, ko e hā e meʻa kuo tā pehē ai e fānau? Pehē mai motuʻa, ko e tā ko e vaʻe ʻe hūfanga he fakatapu. Pehē atu, ko e hā? Ko e ʻeke atu ko e fā, fā tamaiki taha. Te ke fili mokopuna ʻuluaki, mokopuna ua, te kai mo tā fili tā. Pehē atu e motuʻa, tamaiki, ʻoku moʻoni e fānau, ko e fā, e fā ʻo 16. Pehē mai motuʻa, naʻe liliu fakakū e silapa. Naʻe liliu fakakū e silapa. ʻE Tonga, ʻoku kimoutolu kotoa pē ʻoku mei he ope. Ko e meʻa ʻoku kalanga ai e motuʻa taʻeʻoua ko eni, ko e fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke mou ʻiloʻi kuo loa kaliu e liliu silapa. Tau kei fononga pē tautolu he fā e fā ʻoku valu, ka ko e fā e fā 16. ʻE kau he faiako Tileka, tuʻu ki ʻolunga, pea ke sipela ʻa e clock tower. Pehē mai Tileka, K, pea tau ʻio, O, K R O K D I L E. Pehē atu e faiako, you're wrong. Pehē atu Tileka, you told me how do I spell crocodile? Kāinga Tonga, ko e puaki ko eni e folofola ʻa e ʻOtua ke mou ʻilo ʻa e meʻa ko e lava e maʻu. Tuku hoʻo kiʻi maʻu, tuku hoʻo kiʻi maʻu, ka ta fai e maʻu ʻa e ʻOtua ʻi he tohi ko ē. Kae tolonga ʻeta fononga. Tuku hoʻo maʻu, tuku ʻeku maʻu. Tuku hoʻo silapa, tuku hoʻo silapa, ka fai silapa ʻa e ʻOtua, kae hā, ka lava ke koleki e tangata mo e laumālie. Moʻoni e lau ʻa e motuʻa ni ko e lava, ʻAvata. Taimi ʻoku ʻAvata ai, ka lea ko e pē, hala muna ʻo tapa sioʻata, tapa sioʻata, hala muna he taimi ʻoku fononga ai e tangata mo e laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ka ʻikai, ko e fakapoʻuli lolo. Ke mea fakalata fakapoʻuli. Ko e fakalata fai maʻu. Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻā ʻo ʻilo ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua, pea mo ʻene ngāue mo ʻene palani. Ke tau ʻilo, ko ʻetau fononga ko eni ʻi he laumālie momoʻi. ʻOku kumi e ʻOtua kinautolu ʻoku hū kiate ia ʻi he laumālie momoʻoni. Heʻikai ke koneki ha taha mo e ʻOtua, hoʻo lī misinale 10000, mo hoʻo lī misinale 10000, mo hoʻo ngaahi pola pē. ʻIkai koneki mo e ʻOtua. Kole mai e ʻOtua, ʻomai hoʻo pilinisi. Ko e laumālie. Ko e lau koula ia ʻo e pisinisi, mahalo ʻoku lave pē ʻe ʻAtafonua, ʻe Toketā Lemaumika, ka ko e ʻuluaki fekau ʻa e Tohi Tapu, to be fruitful. Ko e lau koula e pisinisi. Kapau ʻoku ʻikai ke fua e pisinisi, ʻe mate e pisinisi. Ko e ʻuluaki fekau ia he folofola ʻa e Tohi Tapu. Naʻe fekau ʻe Sihova kia ʻIvi mo ʻĀtama, to be fruitful. Ke mo fua. Kāinga Kalisitiane, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ta fua. Ko e hā ʻeta fua? Ko e fua ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ʻaonga ʻetau kei lotu. Ko e taʻu ʻe fiha, ko ʻeta fononga, fononga, ʻikai ke ʻi ai ha fua ia. ʻAlu e taimi ko ʻeta fakakaukau. Ka ui mai mate, ko ʻeta ʻalu ko e fua, ko fē hota ʻikai. Ko e tau pili tautolu ki he malanga pōpoaki fai ka mai ke kau, tama malanga ki hēvani, tama malanga ki hēvani. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi 6, talamai ʻe Sīsū, kapau ʻe pehē ʻe ha tangata ʻoku ʻofa mai kiate au, ka ʻoku ʻikai ke saiʻia hono tokoua, ko e loi ia. Ka tau sio ai ko e peseti ʻe fiha ʻa māmani ʻoku loi he meʻa ko ia. ʻE anga fēfē ʻene tala ʻoku ʻofa mai kiate au, ke sio mai kiate au, kae tuku ʻa hono tokoua ʻo ne sio mai. Sio ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ngaahi malanga pōpoaki ʻoku tau fai. Ko e kuonga eni naʻe lea ʻa Sīsū, ʻe ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau malanga ke entertain e kakai, ka tau malanga ke fakatokanga e moʻui ʻa e kakai. Mātiu vahe 3 veesi 2, ko e fuofua malanga ʻa Sione Papitaiso. Repent, for the kingdom of heaven, kingdom of God is near. Mātiu vahe 4 veesi 17, ko e fuofua malanga ʻa Sīsū. Repent, for the kingdom of God is at hand. Ko e taimi tokanga e fakatomala, ko e meʻa ko e vela. He ko hono ʻuhinga, ʻikai ke ʻi ai ha taha fie kō. Ka ʻosi ko e taimi ko ē ha tama siʻi fie fuhu, ke tama fie kō ia. Ka ko e ʻai ko ē ke tau pehē ko e ha tama ko ē ʻoku fai angahala, ʻoku vevela e tama ko ia. Naʻe ʻikai toe kehekehe mo e taimi ʻo e kau Fālesi mo e kau Sātusi. ʻA e lea ʻa Sīsū naʻe vevela. ʻOku vevela he kapau ʻoku ʻi ai ha lavea hoto nima ʻi he fale fakatapu, ka lī hifo mai e mani. Ko e tama ʻoku lavea ko e kalahala lahi. Pea ko e taimi ʻoku tō e folofola ki he tangata fai angahala. Ko e vevela, kae manatu, ko e mahafu ʻa e ʻOtua, ko e heletā ke fakamoʻui e tangata. ʻE tau mahafu ʻa e kau sōtia ʻo vevela ki he tangata ʻoku lavea. Ko e tau e folofola ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻoku moʻui e tangata. ʻO kapau ʻe tali. Fā mo e hoko e vahevahe efiafi ko eni. Ko e meʻa ke tau foki ʻo fakakaukau ki ai. Ko fē tuʻunga ʻoku ʻi ai. It's good to know where you are. It's even better to know which way you are going. Moʻoni leva pau lea pē kau Siaina. Don't be afraid of moving slowly, but be afraid of standing still. ʻOua te manavasiʻi hoʻo ngaʻunu māmālie, ka ke manavasiʻi mo ke tokanga ki hoʻo tuʻu maʻu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tuʻu maʻu, ko e tuʻu maʻu ko e meʻa lelei ko e maʻu pē ʻa e kuo leva ia. Ko e tuʻu maʻu ʻo e tangata, kuo haʻu leva e mate. ʻO ka tau pē mate, kakano mo e mate laumālie. Leo kapau ko e foʻi sitepu pē taha ʻi he ʻaho. Ka Kalisitiane, ko e ʻosi uike ko e foʻi sitepu ʻe fitu. You are moving forward. Talamai leva ʻe Doctor Martin Luther King, if you can't fly, you run. If you can't run, you walk. If you can't walk, you crawl. Whatever you do, make sure you are moving forward. Tau fononga mo e ʻOtua. Ko e koloa pē he ʻOtua ʻe taki ngaʻunu. Neongo e ngaʻunu māmālie, ka ʻoku monūʻia ʻa e ngaahi kai au he meʻa vave kai tō. Ngaʻunu, ko e ngaʻunu pē lai. Ko e kiʻi meʻa ko e ngaʻunu tuʻu maʻu. Ngaʻunu, ngaʻunu pē lai. Fakatauange pē tama Kalisitiane. ʻE ʻaonga ia ko e efiafi ni. ʻOku ou look forward ki he pongipongi mo e Sāpate mo e koloa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Ke tau toe aʻu ki ha meʻa ʻoku tau loto. ʻOku ou tui pē ke tau kau fakataha heni mo e talēkita pule ʻo e ʻEvangelio, ke tali ai ʻa e mahanoa. Pea pē naʻa nau lava he ʻaho ni, pongipongi, ke tau kau fakataha ko e. Kāinga, ʻoku ʻikai ke lava ʻa e ʻOtua ia. ʻIkai ke lava ʻa e ʻOtua, ko fē funga vaka ʻoku ke ʻi ai. Ko e kalanga ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē, funga vaka kotoa pē. Hangē ko e lea ko ia ʻa Pita he ngāue, naʻe mafao e loto ʻo Pita. Ne toki ʻilo, ʻo toki ʻilo ʻe he filifilimānako ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEne aʻusia e tangata Senitaile ko ē ko Koniliusi. Ka ʻoku ne maʻu maʻana kinautolu kotoa pē ʻoku ʻapasia kiate ia ʻi he puleʻanga kotoa pē. Fele ngaahi kakai lelei ngaahi mavaʻa kehekehe. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, naʻe ʻikai ke haʻu e ʻOtua ia ki he māʻoniʻoni pe haohaoa. Naʻe haʻu e ʻOtua ki māmani ki he lavelave. Ko kitaua ia. Fakatauange fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Laumālie Māʻoniʻoni, fakamālō lahi. Ko au ko e tamai taʻeʻiloa. Ko e lea ki he meʻa kotoa ka feinga ke tulituli ke tama fakakakato koe. Fakamālō atu ʻo meʻa ko ha. Ko hai meʻa he laumālie ko heni. Ia mo ne la so mesi le kai. ʻAlu atu so mesi le kai malanga naʻe toko fitu pē. Ka fanongo malanga ke tokanga kakai na pē. Fakamolemole ʻa e faifekau, ka tokanga ke fakaafeʻi kakai. Ka so mesi le kai tokanga. Ko e finangalo pē. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai ke ʻoua naʻa mole he toko fitu ko eni ʻa e tami ki he moʻui māʻoniʻoni. ʻA e fekau mahuʻinga naʻe ʻomi ke tala ki he toko fā ʻo ʻIsileli, Tonga mo Tukulima. Tami ki he moʻui māʻoniʻoni. Foki ki he kamata. Ko e fakaʻamu ia. Ko e fē funga vaka ʻoku ʻi ai. Ko e fakaʻamu ke tala ʻe he ʻOtua mo ʻene fekau ki he siasi ʻo e tauʻatāina ʻo Tonga. Tami ki he moʻui māʻoniʻoni. Ke tau foki mai. Mātiu vahe 5 veesi 6, monūʻia ai ʻa e fiekaia ʻo e fonua ki he māʻoniʻoni he foki mai. ʻOfa ke tataki kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ke mou nofo maʻu ʻi hono Laumālie. ʻOfa tapu ʻEmeni. Fakaʻamu ke tau kātaki nai ki ʻolunga ke tau ʻi he tuʻu ki he hiva ko eni. Lō sile ko eni hiva ke tuha. Tapu atu ke fakafoki e taimi ki he nā. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻoange ki ai e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOsi ʻetau maʻu e houa ko eni, ʻa e tau nivai e himi ko eni, Fatiana mo Toni, 597 e himi, 597. ʻE Sīsū, naʻa ke tuku atu mo kona ho kau faifekau ke fai ha potu fulipē ʻa e misinale ka mai. Mou ʻalu pē ki tuʻa, tuʻu ʻi he puleʻanga. Foli e vao kehekehe, puke ʻa e Laumālie. Naʻa ke mamahi ke vakai ʻa e hē mamaʻo ʻa e tokolahi. ʻAlu fiekaia pē he hala fakatau ki he mate. ʻOku nau kei tokotona, hangē ha sipi tukunoa. ʻIkai ha taha ke tauhi ia ʻa e vaivai mo mahakiʻia. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofia siʻi fanga sipi mate noa. Toe fai mai ʻo angi ē, ʻo misinale Laumālie. ʻAlā, ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻIkai ha meʻa ʻe puli pe lea ki he ʻAfiona. Fakafotunga ʻemau kiʻi haʻofanga ki he ʻaho ko eni. Ke malangaʻi hoʻo folofola kiate kinautolu siʻi kakai. ʻI hoʻo fakaʻamu ke nau mahinoʻi pea nau tafoki kiate koe. Ko e ʻOtua moʻoni mo moʻui. Ka ke mau hū Laumālie Māʻoniʻoni. Fai tāpuekina kimautolu kotoa pē he houa ko eni. Ke mau mavahe mo e Laumālie ʻo fakakaukau kapau kuo mau motuhia meiate koe. Mau toe fakahinohino. Mau fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē kuo ke mau aʻusia. ʻI he Laumālie ʻo e Nofoʻia ʻi he ministry ʻo e ngāue ʻoku fai. Fai tāpuekina kitautolu kotoa pē ʻoku nau siʻi lava mai he pō ko eni. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau siʻi meʻa mai he pō. Fakaʻamu e mau taʻeʻahu. Kakato mau taʻekakato. Ko e kotoa ngaahi mau heni. Mau fakatapu ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Kuo lava e folofola. Ka mei teʻeki ʻosi e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻikai ke talangataʻa. Kapau te u fai ki heʻeku ongo fakakakano, te u mate hoʻo mai. ʻE he talangofua ʻoku ou fai ki he taumuʻa. Te fai ʻe he taimi. ʻOku ou kole fakamolemole. ʻOku ou kole pē hoku husepāniti. Naʻa ku haʻu ʻanenai. Pea naʻe ʻikai ke u hiki e sea ko ē. ʻA e sea ko ē. Taimi naʻe fai malanga. Naʻe ʻuhinga naʻe tuku e sea ko ē. Ko e sea ko ē. Ke haʻu hoku husepāniti ʻo tangutu ai. Ke fakamoʻui ho mahaki kotokoto heta. Meʻa te u ola mai. Ko e hā hoku suka. Toka pataki. Ko e ngāue ʻoku ou fai. Kapau te u fai ki he tuʻunga fakamāmani ko hoku husepāniti. Ka ʻi he hoko ni. ʻO fakavavevave ʻa e ʻOtua. Ke mahino ko ʻene pania. ʻA kapau ke fai talangofua ki he ui kuo fai ʻe he ʻOtua. Pea mo e pani, pea mo e mālohi. ʻOku ne ʻomai kiate au ke fakamoʻui ʻi hono huafa ko Sīsū Kalaisi, ha faʻahinga mahaki pē mamahi. Naʻe tonu pē ke lotu au ia. Ka naʻe faingataʻa ʻaupito. Ka te u talangofua pē. Ke meʻa ʻoku mai he Laumālie. Ko e kole fakamolemole kia koe. Tuku pē muʻa ke talangofua ki he Laumālie. ʻOku ʻomai koe ke fakamoʻui ho suka. ʻA e felāveʻi. Ka ko e meʻa te u ʻalu mai. ʻOku ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai koe he pō ni. Ke ʻuluaki toʻo koe. Ka mahaki ʻoku ʻiate koe. Ko ʻapongipongi ko e talanoa kehe ia. Ki ha taha pē. ʻO aʻu ki ha kakai ʻoku meʻa mai he ope. ʻOku mālohi ʻaupito ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke fai ʻene fakamoʻui. ʻOku fakamahino mai he Laumālie ke tala kiate koe Tofa. Ko ia naʻa ne fakatupu koe. Lahi fau e faingataʻaʻia hoku husepāniti he felāveʻi. Ko e taʻu ʻeni. Naʻe ʻosi fakahoko atu e fekau kia koe, ʻoku ke ʻOtua ki he fānau. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ke ʻilo fakafoʻituitui mei koe. Pea ʻoku ou talangofua ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fakamoʻui hoku husepāniti. He hoko ē. ʻOku ou fakamālō atu Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakamālō atu fai. ʻOku ʻikai ke pule ha meʻa kiate koe. Ina marara sua papake. Hinina marara kolo isi. Mālō ʻaupito. Ke fakamoʻui hoku husepāniti. Ko e ʻumu hoku fāmili. Ke ʻofa, ke matonu, ke fakamoʻui hono lau. ʻOku ou fakamālō ai Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe. He sea naʻa ke tuku ʻoku he ʻaho ni. Ko e sea ia kuo ke ʻosi fakamoʻui ai ho hoa. Pea naʻa ke ʻosi ʻi ai pē koe he lolotonga e polokalama. Ke tangutu ai ho husepāniti ʻo fakamoʻui. Ke ne ongoʻi mei hono ʻulu. He naʻa ma sua e ʻEiki. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke tui. Site te au ke moʻui. Ko e tafe ʻa e hala ka vai he tamai ʻalu ki fānau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ʻoku fai. Ko au Sihova ko ho ʻOtua. Tui kiate au, tui kiate au. Kau fakamoʻui koe. Ko Sihova ʻoku fai ki heʻeku lea. ʻOku ʻikai ke toe toloi ʻeku fakamoʻui mei ho ʻulu ki ho pesipesivai. Hana malala ki sira la makakala lusi. Kinana malala lusu malala. Mei ho ʻulu ki ho pesipesivai. Ke toʻo ʻa e lama tuʻa kotoa pē meiate koe. ʻA e suka, ʻa e toto māʻolunga. ʻOsi kamata ke uesia ka mo kofu. ʻOku ke ʻilo pē koe. ʻA e palopalema. ʻOku ka ʻoe. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke lava fakamaʻumaʻu. ʻIkai ke pule koe. Ka he pō ni ko Sihova ko ho ʻOtua, tō fasi. ʻOku ou meʻangāueʻaki ho uaifi ka ko e husepāniti. Ke fakahā ki māmani, ko au Sihova. Naʻa ku fakatupu kimoutolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea u fakamoʻui koe. Ke ke tala ki māmani ʻoku ou fakamoʻui koe. Ka te ke tui. Ke toʻo ʻa e suka, toto māʻolunga, mo e uesia ho kofu, ho hokotaʻanga hui. ʻA e meʻa kotoa pē, ʻi ho ʻatamai toʻo mo ia. ʻOku ou ʻomai koe he houa ko eni. Ke fakahā hoku langilangi ki māmani. He ko ho uaifi ko ʻeku sevāniti. Pea ko e meʻa ngāue. Tui falala ki he ngāue ʻoku fai. Pea ko e fakamoʻui koe. Ke hoko ko e tangata tāpuaki. Ka ʻoua te ke fakamamafa ʻi he ngāue. Naʻa ku fili ki ai ho uaifi. Pea ko e hanga pani fakatapuakiʻi ʻene moʻui. Ke ne fai ʻa e ngāue. Fiemālie au. Kumi kiate au. ʻI he lau ʻa e folofola, lotu ʻilo. Pea ngāue moʻui fakamolemole. He ko au Sihova ko ho ʻOtua. ʻOku ʻikai pule ha meʻa ia. ʻI ho fofonga. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ho loto. Ko e lotu ia. Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō kiate koe. He mālohi ʻoku ke ʻomai. He fakamoʻui ʻoku fai ki ho husepāniti ʻi māmani. Ke ma tuʻu fakataha ke fai ʻa hoʻo ngāue. Ke ʻoua te ma mā ki he sio ʻa e tangata. ʻA e meʻa ko ē ʻoku takusia ai ʻa e tui ʻa ho Ko e tangata, mo ʻenau sio, mo ʻenau fakaʻuhinga. ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, fakangata ia he pō ni. Kae tuku ange hoku fāmili, ke mau tuku, ke mau fai ʻa hoʻo ngāue. Meʻangāueʻaki hoku husepāniti. Ke ma tuʻu fakataha he fai ʻa hoʻo ngāue. Ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē ʻoku hū ki ho ʻōlita. Mo ha toe taha pē. Ke fua e Laumālie Māʻoniʻoni he moʻui. Ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē. Laumālie Māʻoniʻoni, ko e lotu ia pea mo e fakafetaʻi kiate koe. Fakamoʻui, faingamālie, he meesi pea mo e kelesi. ʻOku ke fakahifo mai ʻi ho lotolotonga Kīsī Kīnasi. ʻOku husepāniti pea mo e fale. ʻOku ke fakafoki pē ʻa e kolōlia ʻi he moʻui ʻa e tangata ko eni. Ke langilangiʻia, ke langilangiʻia, ke langilangiʻia, ko e taha pē ho Huafa Sīsū Kalaisi. He moʻui ʻa e tofa. he lauʻikoa. ʻĒmeni. Kamata māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ha lea ʻi Sīsū. Ka fakamālō pē kiate koe. Tuku atu kātoa pē ʻemau polokalama. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻai ʻapongipongi na pea mo e Sāpate. Ke pule pea ke faʻiteliha he polokalama kotoa pē. ʻI ho taimi pea mo ho founga. Ko au ko e sevāniti pē, ʻoku ʻikai ke u malava ha meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai, ko e fai e ngāue. Ke langaʻia pē ʻa e tamasiʻi ko Sīsū ʻi he moʻui. Mole ke mamaʻo ke ʻi ai ha mālohi, ha poto ʻi lea, ha ivi, ha poto, ʻoku haʻu kotoa pē ia mei he tokotaha ko ē. Makatuʻunga pē ʻi heʻete koneki pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Talangofua ki ai ʻo fai ʻene finangalo. ʻOku ou fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai he pō ni ʻo kaungā kau mo mautolu he fanongo ki heʻene folofola, feohi pea mo hono Laumālie he pō ko eni. Fakaafeʻi kimoutolu ʻapongipongi he taimi tatau pē. ʻE ʻi ai e meʻa lahi ʻe fai he ʻOtua ʻapongipongi pea mo e Sāpate. ʻOku ou fakamanatu atu, ko e polokalama ko eni ʻoku fakalele ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha poto ia, toketā fotu ʻōfisi, pe ko au. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ʻoku tuku pē ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, he ko kimaua ko e kakano mo e toto ko eni. Ka ʻi he meʻa ngāueʻaki kimaua ko e sevāniti, pe ko hai au, taʻefili, taʻeʻiloa. ʻIkai ha meʻa lava, ʻikai ʻasi e fāmili ha meʻa, ka ko hai au. ʻOku ʻomai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, he ko ʻetau taimi ko e 10 ki he haafe taha. He ʻikai tuku ange ʻe he Laumālie taimi ke mole noa ia. ʻOku ʻuhinga e fakatalanoa, ka ko e meʻa ʻomai ʻe he Laumālie ke fakamoʻui ʻa e sevāniti. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ʻapongipongi pea mo e Sāpate. Fakamālō atu ki he kakai kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope. ʻOku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou lea atu, mou mamata mai ki hoku fofonga pea mo hoku ngutu, ko e ngutu. Ko e angahala ʻo ka meʻa mai ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻe puke, kuo ʻosi e falemahaki, mo ha toe meʻa pē, ko e venue ē, Naomi Hotel. Fata mai ki ai, ka mou sio ki he meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko au, ʻoku ʻikai ko Fotu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He kuo ongo kiate ia ʻa e manuki ʻa e ngāue. Tuku hifo. Tala ko e loi, tala ko e fokotuʻu siasi. Ko e ngāue ʻoku ou fai, ko e ʻomai pē ia mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu ai ʻo lea mālohi. He ʻoku ou ʻilo ʻa e meʻa ʻe fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ko eni ka hoko mai. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē hono fai e polokalama ko eni ko ha kiʻi polokalama. Ko e meʻa eni naʻe fai pē mei manava kimaua ki ai. Ke ma tuʻu he ʻaho ni, ko e ui ē ʻo Fotu, ko e ui ē ʻo Helena, ka pihinga pē ʻo taha he fuʻu ʻakau ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e meʻa ʻe hoko atu ʻapongipongi, ʻoku ou fakamālō eni kiate kinautolu kotoa pē meʻa mai ʻo pē, fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pehē meʻa ʻe fakamālō eni ki he taʻahine faitā. Last minute. Hanga pē he Laumālie ʻo ʻomai ʻene kakai ke nau loto tō, ke nau lele mai. Ke fakahoko atu ʻene ngāue ke aʻu atu ki māmani. Fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki pea mo ho fale pea mo ho hoa. ʻI he pole pea mo e moʻui ʻoku ke fai, ʻoku ke kei siʻi, ka ko hoʻo moʻui ʻoku ʻave ki he. Pea fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito Faifekau Taniela Vaka. Fakamālō eni ki he Tonga ʻAne ʻomai he Laumālie, Toketā Fotu mo ʻōfisi. ʻI he tali e fakaafe ʻoku fai atu he Laumālie kiate koe, neongo ko e fakakaukau ko e taʻu taha ʻi he ministry ka naʻe ʻikai ke ʻomi ia ko e taʻu taha. He ko e mahino kiate au, naʻe toki kamata e ministry ia ʻi he Sāpate kuo ʻosi. He naʻe fakalele he Laumālie. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke talanoa ai ko e birthday eni ʻo e ministry ko eni. Ko ʻene toki kakato eni mo moʻoni, he ʻoku ou talangofua ke fakalele ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie kiate au. Neongo ʻoku ʻikai ke u ʻalu ʻo folofola, pea te u ʻilo ʻi he haʻu mataʻitohi ʻi he Tohi Tapu, ka ko e meʻa ʻomai ʻe he Laumālie te ne fakalea ʻi he folofola. Ko hono ʻuhinga, connect with the Holy Spirit. 100%. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e connect pē se hinga. Connect mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ne fakaava mai ʻa e meʻa kotoa pē ke u lea ʻaki, fakamaama ʻi he potu fakaʻotua, maama fakaʻotua, ʻi he leʻo, ʻi he meʻa kotoa pē, ke ʻoua naʻa toe ufi, ʻoua naʻa manavahē, ʻoua naʻa loto siʻi ko ha tangata. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he ministry. Ka tau ʻai ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō ʻaupito.